Sebenarnya ulun bawa pastel tapi habis dah. Ha, mohon maaf ya lah, bawa kue bohong ya jua. Sarul ambil semuaan. Ada Sarul yang bergaya. Itu emang gasan ikam. King Aura 999. King Aura 99. Plus lah. Duta K. Amang Pastel tuh banyak bis cabang. Oh, mungkin banyak duitnya kalau buka cabang lah. No. Dan ikam tahu lah, asal ikam tahu lah buhannya ai. Gara-gara udah tamat Sarul, aku disambat ada ya. Ya kada lah anjir. Astaga. Oh, ada jumlah konten. Lawan beliau. Iya. Kada kajong lah aja. Iya. Ya, Jon, lo nancak beingat lah. Eh, kada lah, kada lah. Kami aja yang mendangar aja. Iya. Asa ubah udah aja. Iya. Apalagi pian nang di IG aja. Iya, iya makanya. Handak mulai bisnis misalnya kayak aku ada investor mungkin. Ya. Kalau bisa dari awal harus jelas semuanya. Ya. Dari perjanjiannya kah, Ya. entah visi misinya kah, Ya. atau ke depannya nanti akan gimana. Pokoknya Ya. harus jelas. Biar dari awal, Profesionalismenya lah. Inggih, biar dari awal tuh misalnya, wah kita ini masih kecil, biar pikirkan aja dulu di Ya. depannya tuh kayak apa. Ya. Tapi yang penting jelas dari awal, bukan sekedar omon-omon. Ya. Nah, itu aja. Di Banua Insider. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di acara kita semua, podcast kesayangan kita semua, Banua Insider. Nah, jadi di episode kali ini nih ulun kedatangan tamu yang luar biasa istimewa. Nah, jadi spesial datang dari jauh khusus ke channel kita mengupas, berkisah dan berdialog bersama. Nah, langsung saja kita sambut bintang tamu kita. Selamat datang, Bang. Halo, selamat datang. Terima kasih. Terima kasih. Inggih, terima kasih sudah berhadir. Iya, terima kasih jua sudah diundang. Karena support Abang pas, apa, Amang Pastel ini sangat istimewa. Wah. Hakun berhadir di channel YouTube UMKM ini. View-nya, Bang ai, paling banyak 200 maksudnya. Wah, itu banyak. Bayangkan 200 di sini nah. Kada muat ngini. Jadi kita masih apa? Masih merintis istilahnya. Iya. Jadi suatu kehormatan bagi ulun nih. Pian Ulun kehormatan ya. Coba berhadir kan, bisa berhadir di sini. Nah, Iya. Jadi sesuai di awal tadi ulun sampaikan, hari ini kita mungkin berdialog panjang, Ya. lebar, Ya. tinggi ya. Oke lah. Tentang seputar dari Amang Pastel ini, Ya. apa gerang gitu nah yang kita akan perbincangkan ya lah. Nah, jadi pertama-tama ulun manggil Bang ya, Bang lah. Ya boleh. Amang asa Asa anu lah. Itu di Barabai Amang biasanya. Amang lah. Iya, Bang, Amangnya di soalnya Banjar, lawan di Barabai itu familiar. Oh. Cuma kalau ilat urang Kandangan, Iya. kada terlalu familiar. Oh. Di sini mengiau Amang nih jarang toh. Jarang. Kayak kelihatan tuha aja lo. Padahal lu anak muda padahal. Iya, jar orang kan komen, "Amang gerang ini," jar. Amang ya kiawannya jar orang. Tapi lu anak muda kayak itu nah. Jadi, Bang ai, handak kita takuni kan mungkin flashback dulu nih. Oke. Sebelum pian memulai terjun ke apa, ke dunia konten kreator ya, Ya, inggih. Ulun riset nih, Ya. sidin kan konten kreator, kemudian ada separuhnya entrepreneur juga, Bang lah. Iya. Nah, jadi mungkin pertama-tamanya pian kayak apa, anu apa, mengenyam pendidikan nih sebelumnya di mana itu nah, supaya kita tahu lah backgroundnya kayak apa ya kalau. Mungkin banyak yang tahu ulun lagi dulu tuh viral di Mataraman. Pian Iya. tahu Mataraman? Tahu. Nah, tahu. Yang jembatan. Jembatan ya nang viral jua. Nang ulun viralakan jua. Nang pian viralakan. Nah, ulun dari daerah situ, tapi kalau aslinya ulun orang Martapura sebenarnya. Iya. Nah, kayak itu. Sekolah di SMA 1 Mataraman, Iya. ya daerah Mataraman jua. Nah, Iya. jadi mulai di sekolahan tuh sebenarnya ulun sudah berjualan. Nah, Iya. lagi dulu kan ya ekonomi ulun kada baik banar lah. Jadi ulun lagi dulu tuh pas masuk sekolah tuh kada tapi kawa belanja. Iya. Nah, ulun lagi dulu tuh berjualan dah di sekolahan tuh. Dari sejak inggih, kelas 1 kelas 1, kelas 1 sudah berjualan dan nang ulun jual nih minuman, minuman nang Aqua yang 500-an tuh. Oh, yang cangkir. Nah, cangkir tuh. Iya. Jadi pertama tuh ulun tuh bingung kemana lah jua nukar, duitnya kadada. Iya. Jadi ulun betakun ai ke warung Iya. kayak, "Mang, boleh lah ulun mengambil sedus," jar. Iya. Ulun bawa handak ulun jual jar. Iya. Nah, ulun bawa ke sekolahan, ulun jual, payu kena sehari. Ada kios yang support lah. Iya, ada ya alhamdulillah kata nah, tetangga baik aja kata Iya. nah. Nah, ulun juali di kelas tuh. Misal di kelas kada habis sehari aja. Iya. Keluar kelas ulun berjualan Iya. aja. Ya walaupun sebenarnya kan di sekolahan tuh ada aja kantin atau apa, Iya. tapi kada peduli ulun, ulun tetap aja handak berjualan Iya. anu payu misal lo berataan misal sedus tuh rajin biasanya ambilannya 15 ya. Iya. Kamu dijual kan isi 40, 500 kali 40 aja berapa tuh? 20.000. 20.000 lah, Iya. ada ujungan 5.000 misalnya Iya. lah nih. Iya. 5.000 tuh kena ulun tukarakan ke gorengan misalnya. Ulun bawa bekal biasanya SMA tuh, karena SMA lagi dulu kan full day. Iya. Full day dari jam 8 sampai jam 4. Pian SMA tuh anu lah, sebelum era Covid kah atau sesudah? Nah, sebelum. Jadi ulun sebelum era Covid itu beberapa bulan ja ulun sekolah langsung Covid, langsung peraian semua tuh. Nah, ya makanya angkatan Covid ulun. Berarti generasi yang kada anu, kada pengukuhan lah. Ya, ulun pengukuhan sangat. Ih, pengukuhan sangat. Pian jaka melihat videonya ada ulun angkatan buhan ulun tuh di-repost Atta Halilintar pian. Iyalah. Iya, ada. Ada lah yang tren lagi dulu tuh. Iya. Buhan ulun umpati, di-repost Bang Atta, wah aja mantap jerang. Berarti di zaman itu tuh sudah, itu sudah pian kaya mainisiasinya atau kaya apa? Yang mana maksudnya? Yang beulah konten yang di-repost Atta tadi. Inggih, ada betiga ulun panitianya mun kada salah. Nah, ulun termasuknya karena kan buhannya melihat ulun kaya buhan main sosial media jua lo. Iya. Karena mulai lagi dulu sebenarnya ulun maulah video jua. Iya. Karena ulun lagi dahulu maulah kaya video kaya konten gaming. Ulun ketuju main game sebenarnya, Iya. tapi karena saat ini kita nih fokus berbisnis jua kan, cari duit gitu nah. Sibuk lah dah ya. Karena kan main YouTube atau main yang entertainment tuh lawas lo, main jangka panjang lo. Kada kawa kita handak terkenal secara langsung karena harus bangun komunitas jua dulu. Sepakat. Kada kawa pang kita misal aku handak konten gaming nah supaya kaya Bang Brando misalnya, leti ja sehari gin kam ampih. Nah, itu biasanya karena ngalih gitu nah. Bujur. Amunnya ini kan yang ada kita berjualan dapat duit, dapat untung, nah, dipakai belanja gitu nah. Amun YouTube kan AdSense-nya kan ya ibaratnya lawas kalau tuh. Dan sampai ini kada tuntung jua YouTube-nya lagi. Dek nang ada aja orang. Berarti awal-awal pernah aja mencoba gaming lah. Ya, pernah aja mencoba gaming. Kaya live-live kaya itu kan pernah lah, Bang? Live tuh Kaya main game main sebelum game, ah, kada. Kada lah. Ulun tuh sebenarnya anak warnet lagi dulu. Ulun menjaga warnet lagi bahari. Sempat jua. Sempat jua. Maka kelas SD gitu, kelas berapa kah pokoknya menjaga warnet itu lagi dulu. Nah, ya nang ibaratnya sosial media nang tahu lah dan game-game nih tahu kaya itu nah. Sosial media pertama apa? Facebook lah. Kayaknya MySpace kah? Facebook pang, Facebook. Facebook lah. Inggih. Berarti era yang warnet masih lumba-lumba lah. Ah iya, iya. Inggih, Dragon Nest, PB, CF, nah itu itu pang ulun main. Munnya di Facebook dulu Ninja Saga ya lah. Pernah lah? Ninja Saga, ulun main nang kaya baseball kaya itu. Oh ya, baseball. Nah, ya baseball tuh, nah, gitu ulun biasanya. Kan kaya game bawaan di Facebook tuh kan banyak dulu. Iya, banyak, banyak. Pilihannya. Inggih. Kaya Raja Arab ya dulu. Aduh. Oh, bermacam-macam variasi juga tuh. Ya. Ibaratnya mumpung masih muda kita cobain ya lah. Ya, coba aja semuanya gitu nah. Nah, kemudian lanjut, Bang. Ya. Ke habis itu, Bang, ke terlahirnya nama Amang Pastel. Amang Pastel tuh kaya apa? Jadi kan sebenarnya aku ini berjualan di rumah aja, online aja, Iya. Kayak orang biasa. Halo guys, ready nih misalnya berjualan. Awal-awalnya kan itu? Ya, di SW-SW aja, ibaratnya di SW aja kayak guys ready pastel malam ini siapa yang handak bisa dianjur, bisa diantar gitu. Iya. Karena ulun berjualan di kampung aja lagi dulu. Iya. Nah, tapi ulun tuh walaupun di SG atau di SW, ulun kada bisa nang kayak template aja. Ulun tuh berusaha supaya orang tuh menarik gitu nah. Jadi ulun ulah poster, ya walaupun posternya nang amburadul lah sebenarnya. Iya. Asal di mati ulun kada nang, halo guys hari ini ready, Iya. isuk ready. Itu kan terlalu template banar lo. Karena orang bosan kayak apa gerang nyawa nih kaytu nah maksudnya. Itu gin ulun mungkin disariki kakawanan jua, jadi ulun kan men-share jua, men-share kayak biasanya kan namanya kalau kita handak ngirim pesan tapi ke semua orang banyak itu. Broadcasting ya. Iya, broadcasting itu. Iya. Nah, ulun kirim rajin foto ke sana, SW-akan buhannya jar. Iya. Coba pang keluarkan aku di situ jar. Aur pesan ikam ja nang kudangar pastel-pastel jar. Nah, ada jua nang kaya itu tuh. Tapi ulun kan anu ai, bediam ai ulun. Gas tarus jua tetap lah. Tarus. Ja, ulun handak ulun sambat, ikam pang keluar situ sorangan kaytu nah. Ulun ni misal banyak banar nama urang munnya kaya itu. Ngarannya orang bejualan dah. Oh, bejualan tuh nawari kalau. Mana ada siapa orang kada kenal kita, kan harus kita yang kenalkan ke orang kalau kita kada kenal. Iya kaya itu. Nah, jadi di SW-SW aja dulu ya lo. Nah, lalu ngaran ulun ni sudah ada basic maulah video, Iya. Sudah tahu konten. Ulun ni iseng aja sebenarnya. Iya. Kayak ah, coba kayu setiap orang datang ke rumah nih jurang. Iya. Orang tuh kan biasanya mesan kayak ulun nih bisa yang maambil di rumah, Iya. Bisa yang ulun anjurakan jar ulun. Nah, Iya. Ulun cobalah yo jurang maambil di rumah kaya itu ulun video jurang orang-orang nih. Iya. Ulun video ya iseng. Nah, ulun video iseng, ulun jadikan satu padahal kakawanan ulun jua yang nukar tau. Kayak kakawanan jua nah jurang guys jurang nih buhannya nukar jurang kaya itu aja. Iya. Upload di YouTube. Namanya gin lain Amang Pastel, nama ulun pribadi. Berarti lagi di YouTube dulu. Pertamanya kan di TikTok lah. Kan di TikTok, di TikTok tuh. Astaga, di TikTok. Nah, ulun upload ya lah. Iya. Ngaran ulun ni kan begawian ja jua lo kada fokus banar ke TikTok tuh cuma sekedar anu aja ibaratnya tuh ulun handak menyimpan kenangan nah Iya. Jurang supaya ulun ni ada kisah kena bahwa ulun pernah berjualan ya. Iya. Ulun upload Sekalinya keesokan harinya itu rami. Iya. 100.000 yang nonton. Wah, jar urang. Ih, rami jar urang. Takajut ulun. Banyak yang betakun di mana ini, di mana ini, di mana ini jar. Nah, saat itu ulun berami, makanya saat itu jua langsung berami WA ulun karena urang tuh ibarat kakawalan tuh kan, urang yang melihat tuh kan pasti betakun. Iya. Nih urang Mataraman nih kawan kam kah, di mana alamatnya aja pasti gitu. Iya. Ada yang betakun banyak-banyak aja tuh di WA masukan. Iya. Lalu ulun spill lah alamat rumah ulun, makin berami, berami-rami aja. Sampai nang ulun jadi Amang Pastel. Nah, itu. Sampai ada gerai fisiknya lah. Iya. Jadi yang maulah ulun viral tuh paling pertama banar ada satu kata yang maulah urang tuh kaya respect kaytu. Iya. Nah, jar ulun. Padahal kaya ini jar katanya satu ya. Nah, jar ulun menjulung pastel tadi ke binian. Ai, jangan digatuk lah, ulun bodoh jar ulun. Jadi lo, Masya Allah aja bodoh sidin ya. Padahal kan bodoh tuh biasa ai. Ya wajib lah bodoh kaya itu nah, anak sembahyang. Itu aja langsung urang kaya langsung plus 9999 nih lah. Ya Allah. Aura lah. Kada wara baudu, kan baudu tuh kewajiban kita kaya itu nah. Pahadangan lagi baudu. Iya, kada boleh banar ai. Dan ya munnya kita lain mahram kan ya kada boleh kalau Iya. muhrim ke mahram. Betul dulu ya. Betul, betul. Hal basicnya padahal kita nah. Ya, tapi kan karena di sosial media ini urang ibarat pian tuh bari aja bisa jadi yang sarik kaya itu nah kan. Iya. Sama lawan halnya ulun baudu wara itu nah. Iya. Padahal basic kalau wara baudu terjapai binian batal. Iya. Ya emang sudah hal umum. Lah, Sebab, itu. Sebab akibatnya. Iya, sebab akibat. Kausalitasnya adalah. Iya, iya, makanya. Berarti triggernya tuh bahari naik tuh lah kadada kaya, maksudnya kadada pian ulah kaya drama-drama kadada. Nah, ya jujur ulun dari awal sampai ini, Ya. ulun paling males drama dan ulun kada bisa nanggapi kaya komen-komen negatif atau apa tuh. Ya, Ya. walaupun mungkin banyak banget sudah yang komen negatif tuh. Cuma ya sama aja jua kaytu nah. Ya. Inya kada mungkin walaupun inya komen negatif atau apa, tapi tetapnya jadinya jadi fans jua kan inya tetap nonton. Sama aja jua lo. Menggenyot algoritma ya. Iya, makanya. Kam lebih baik, kam misalnya mau hujat lo, mengomen, makin naik kreator tuh. Ya walaupun mungkin naik karena Misalnya lah, misalnya kada katujuan siapa misalnya Ya, lah. Misalnya kan gitu. Jadi misalnya kita anggap apa kada katuju lawan Barcelona misalnya. Ya. Ketika kita sambat Barca, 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 Barca aja, itu makin naik. Makin naiknya. Kalau hendak kita menyambat itu di dunia nyata. Tamui langsung. Itu contoh aja lah, Bang, misalnya kita kada katuju. Iya. Nah, habis itu lah, Oke. Nah, ini mungkin banyak banar yang tahu dan ini baru pertama kali nih. Ini eksklusif pokoknya. Eksklusif. Eksklusif di Rumpino. Rumpino Secret jak ada tuh. Pokoknya eksklusif di sini emang eksklusif banget nih. Bujuran nih ulun jujur, bujuran. Oke. Jadi kan jar pian kaya apa sampainya jadi betoko fisik lah tadi lah. Oke. Nah, adalah rombong ulun yang pertama di Mataraman, mungkin pian tahu yang putih. Tahu. Yang halus banar tuh, Ya, yang halus tuh. fisik. Nah, jadi itu tuh Ulun berapa kali singgah? Nah, iya kah? Itu. Astaga. Pas ulun jaga kah? Pian pas kadada, Oh, pas kadada. Yang karyawan pian. Oh. Yang di konten tuh lah, ulun inget banar tuh, ulun lihat kontennya tuh pas pian berbagi gajian. Oh iya, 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 iya. Ada karyawan ini. Nah, ulun deh, pas ulun lalu kan ke Banjar. Oh iya. Ada tuh, oh iya, nang di TikTok. Iya, bujur. Hari itu tuh lah. Ya, oke. Nah, jadi dari awalnya tuh ulun tuh kada berombong lo. Iya. Ulun kada sempat kepikiran nukar rombong karena ulun tuh lagi dulu tuh berpikirnya cuma diantar lawan maambil di rumah aja. Iya. Nah, tapi ada mangnya orang baik, ini baik banar mangnya orangnya. Iya. Jadi rombong tuh sebenarnya ulun kada nukar. Iya. Ulun dibari. Dibari rombong itu. Beri orang. Dibari orang. Ya, orang Martapura jua kaytu nah. Iya. Nah, alhamdulillah banar tuh dibari. Nah, saat itu ulun sebenarnya disuruhnya di Banjarbaru buka. Iya. Buka di bundaran jar. Iya. Strategis banar lo padahal, di luar strategis Bundaran padahal. Yang anu tuh kah? Bundaran Simpang Empat Banjarbaru. Iya. Parak mall. Ya, yang parak ada POM tuh lah. Ya, itu. Tapi kan kada mungkin, kada memungkinkan. Iya. Ulun lagi dulu bujur aja kada terpikir sampai kaya ulun harus bulang bulik dari BJB ke Mataraman kaytu nah. Iya. Nah, jadi ulun bawa ai rombongnya tuh ke Mataraman dan ulun izin jua sudah. Iya. Kada apa-apa aja sidin bawa aja jar sidin. Nah, ulun bawa ai lo, sidin dari Martapura jua, ulun bawa rombongnya nah. Iya. Ya itu rombongnya tuh asal mulanya kada nukar dibari urang kaytu nah. Nah. Rombong legend lah. Masih ada lah, Bang? Masih ada. Wih, pikat banget itu, Bang. Iya. Pas ulun barombong tuh makin urang berami-berami aja anu menukar kaytu nah di Mataraman tuh. Ulun dulu sampai antri, Bang. Oh, sampai antri kah? Iya. Oh. Menghadangi ulun dulu. Malah Pas nang lagi padat-padatnya tuh. Iya, nah, iya makanya itu rame banar. Nah, jadi kalaunya kan kita lihat tuh, Bang, pian rancak jua kan biasanya promosi ada di sini cabang ini, cabang ini aja ya lah. Itu kaya apa kisahnya tuh, Bang, prosesnya tuh? Jadi sempat kawa banyak itu gerainya tuh. Ini eksklusif pulang di Rumpino Secret. Terima kasih, Bang. Karena banyak yang kada tahu. Jadi kaya ini buhannya. Nanti buhan ikam mungkin Amang Pastel tuh banyak bisnis cabang. Oh, mungkin banyak duitnya kalau buka cabang lah. No. Di bisnis tuh ada namanya investor. Bujur. Nah, jadi adalah investor gitu nah yang mau invest ke Amang Pastel. Iya. Nah, jadi sidin tuh yang menginvest aku dari awal gitu nah, yang pertama kali ulun buka di Martapura Banjarbaru. Iya. Nah, saat itu ulun sudah senang banar buka cabang kaytu nah. Iya. Senang banar sudah. Lalu bepadah lawan ulun, ini ada yang mau nukar franchise jar. Iya. Di Kaya Kita jar. Ulun kada paham apa itu franchise. Nah, jadi franchise tuh inya tuh menukar brand kita kaytu nah. Iya. Anu gasan inya tuh berjualan jua kaytu nah. Iya, pokoknya. Dijual lagi ya lah. Ya. Nah, saat itu tuh, oh ya boleh, boleh jar urang. Nah, saat itu payu lah sebuting franchise di Banjarmasin. Iya. Nah, kaytu. Dan ternyata inya tuh menjual franchise tuh harganya 25 juta sebuting kaytu. Iya. Nah. Nah, dan Per satu unit per lah. Satu unit kaytu 25 juta. Tapi itu all in sudah lah. Apa? All in nggak sudah? All in, Bertahan. Pokoknya sudah siap jualan. Iya. Bahan bakunya sudah ada kaytu lagi dulu franchise-nya. Nah, Iya. Sudah. Lalu beberapa bulan kah rasanya, sebulan ada. Iya. Sebulan tuh sudah banyak banar cabang buka. Running banyak tuh. Iya, sudah. Karena ulun kan ibaratnya Amang Pastel jar orang, oh pastelnya payu banar jua. Iya. Amun nukar franchise-nya pasti payu banar jua. Pikiran urang itu. Iya. Ya kalau nih nukar franchise. Tapi dulu tuh Bang produknya sama lah Bang. Sama, sama. Ya pastel Bang semuanya. Iya. Tapi banyak Ada maksud kan kalau ya kan ada di yang kedai lain tuh beulah sorang inya. Oh, lagi dulu tuh boleh tapi asal jangan 70% produknya tuh ibarat 70% tuh Amang Pastel, 30%-nya produk inya kada apa-apa. Iya. Misal kayak ciki-ciki kah dibuka, Iya. keripik kah kada apa-apa. Amun pastelnya tuh original dari pian. Original dari ulun jadinya maambil terus kayak ulun kaytu. Iya, iya. Kalau John kan maksudnya kayak isinya kok dirubah-rubah. Ya, betul. Berarti inggih lanjut pian. Oke. Nah, beberapa bulan tuh banyak banar emangnya buka cabang. Nggih. Terlalu banyak malahan menurut Iya. ulun. Jadi di Banjarmasin itu ada lima cabang. Nah, menurut pian aja nah kalau banyak cabang jadinya kada saling membunuh lah menurut pian. Karena terbagi jadinya. Iya. Kalau satu aja misalnya di Banjarmasin atau dua lah minimal karena Iya. Banjarmasin luas. Iya. Orang ke sana kita semuaan jadi Iya. kada perlu franchise tuh jadi saling berkompetisi supaya Iya. paling payunya nih supaya cepat-cepat habis. Ya kan orang kan pasti supaya cepat habis ya kalau supaya duitnya terputar pulang. Kan berjualan ya, lo. Nah, kan orang berjualan itu kan handak cepat habis, Iya. handak cepat payu kaytu nah. Nah, Iya. lima buting franchise itu di Banjarmasin. Iya. Hanyar buka di daerah-daerah lain. Iya. BJM kan ibaratnya parak aja, Banjarbaru BJM parak kalau. Iya, iya. Hanyar buka di Tanjung. Nah, Iya. Tanjung tuh kan jauh banget lah ibaratnya. Iya. Paling jauh lah ibaratnya dari anu Dari pusat dari produksinya pusat nih. Produksi lo jauh banget sudah. Terus Batulicin juga. Oh, sempat ada juga Bang lah. Ada Batulicin. Itu yang terjauh lah. Menurut pian Tanjung lawan Batulicin dari Banjarbaru? Kayaknya Tanjung deh. Sama aja Bang. Oh, sama aja kah? Nah, itu yang paling jauhnya ibaratnya tuh. Amun nang parak-paraknya kayak Pelaihari, Iya. anu Rantau. Ada juga. Nah, ada. Nah, di Tanjung tuh ada dua ulun anunya cabangnya lagi dulu tuh. Jadi ada di yang Iya. daerah sebuting, ada daerah sebuting gitu Iya. kan. Distribusinya Bang ya, Pak, dulu? Distribusinya kayak ini, sistemnya Iya. barter. Jadi Iya. kan pastel tuh kada kawa kita diplastik, Iya. kada mungkin. Sedangkan pastel ini apa tuh? Basah kayak itu ibaratnya bahannya tuh lamah lah ibaratnya. Iya. Nah, jadi wadah banyak banar gitu wadah pokoknya lo. Kayak kotak lah. Kotak bobok kayak itu. Nah, Iya. jadi setiap pengiriman dikirim dulu. Anggap dua kali pengiriman, sidin yang harus memberikan ke Ke pusat produksi lagi. Iya. Iya, kayak itu. Iya. Nah, sebenarnya itu sangat menekan, sangat besar Bang, besar Bang biayanya. Iya. Soalnya kan bulang-bulik lo. Iya. Kada kawa handak sekali julungnya harus ada pulangnya biaya handak menjulung box pulang. Iya. Soalnya kan boxnya terbatas ulun nih kada Iya. yang banyak banar kayak itu boxnya. Iya. Jadi mau kada mau si yang franchisor nukar tadi misalnya lo nukar pastel Iya. harus kembali pulang wadahnya itu nah. Iya. Jadi Jadi yang dari apa, dari gerai ke pusat deh buang biaya ya lo. Biaya Ada juga. Efisien nih Ada jadinya. Efisien sebenarnya dari awal sudah ya menyulitkan anu pang sebenarnya si franchisor lah sebenarnya nih. Tapi kan ulun lagi dulu kada tahu lo Bang. Ulun jujur aja ulun kada tahu, ulun urang kampung. Nah, jujur urang kampung lah gue lah. Lawan tuh bisnis pertama juga Bang. Yep, bisnis pertama. Bisnis pertama Bisnis tuh pertama memang lo, inggih. Akurasinya rata-rata gagal. Iya. Jarang banar nang tumbuh dari bisnis pertama tuh jarang banar ada orang. Tapi Biasanya ulun ibaratnya belajar jua lah Iya. supaya kada nang lugu banar gitu nah, walaupun kampung ya jangan pang kampungan banar gitu nah. Dan ulun nanamakan rajin kayak ini. Iya. Menurut ulun orang kampung tuh lain orang kampung, tapi ngininya nang kampung. Bahasa ulun lah rajin kayak walaupun nyawa nih orang kampung, jangan kampungan banar gitu nah, tinggal ini aja diubah gitu nah. Itu tuh. Kaning, ubah kaning. Iya. Toreh jadi ditoreh. Aduh. Ulun biasanya munnya kalau jadi host kada tapi wani anu mun dari narasumber ada kata-katanya nang kayak itu. Boleh, boleh. Manusia purba ya. Iya, ini. Tolong ya lah, udah. Iya. Zaman canggih sudah. Iya, sambil lah ya, searching-searching ya iya, orang. Jangan HP tuh main game, melihat orang aja, jangan. Walaupun melihat orang aja, lihat nang edukasi kah, ya, gitu nah. Jadi ibaratnya tuh menambah lah. Menambah ilmu jua gitu nah. Menambah akal lah. Menambah akal. Asal banget itu. Karena kan akalnya mah ditambah saitu-saitu pang. Itu pang sudah. Oke. Nah, ini lanjut. Minum dulu, Bang, ya. Oke. Kemudian, Bang, yang di konten pian tuh kan ulun lihat ada apa kisahnya kan yang jadi franchise-nya beberapa gerai tutup ya kalau. Ada siapa yang itu Mang Pastel bangkrut tuh kan. Kada senang apa-apa. Kalau jelasin dari awal lah. Itu ya faktor utamanya apa, Bang? Faktor utamanya jadi porak-poranda nih. Oke. Padahal kan brandnya bagus menurut ulun lah. Sangat bagus, sangat bagus. Jadi ulun dan investor nih mungkin beda visi. Iya. Beda visi gasan ke mana Mang Pastel nih ke depannya gitu. Iya. Karena kalau nyelukis saya dari awal kayak ini. Iya. Dari awal tuh ulun sudah bingung, concern banar bahwa jadi kan yang orang tahu ulun di Mataraman lo. Iya. Nah, ulun tuh disuruhnya pindah ke Banjarbaru untuk produksi supaya ibaratnya di pusat jar. Iya. Kita produksiannya tuh. Iya. Sedangkan karyawan yang Mataraman tuh tidak bisa dibawa ke BJB. Jadi ulun cari karyawan nang hanyar. Menambah kos lagi situ lah. Nah, nambah kos. Ya. Jadi di situ tuh ulun disuruhnya mentraining sekitar 10 orang tuh. Ya. Nah, 10 orang produksi anak muda berataan lah. Banyak tuh, Bang. Woi, banyak banget emang ai. Karena pastel nih pembuatannya sedikit rumit lah. Iya. Karena kada yang ibarat keripik singkong set set set. Bujur. Nah, misalnya ya walaupun banyak juga prosesnya. Iya. Mun pastelnya kan semuanya harus di anu pakai manual tangan, kada ada mesinnya. Iya. Ada mesin ya kada mampu pang nukar gitu. Iya. Nah, jadi itu di training di Mataraman Mang ya 4 harian kayak 4 hari ya. Iya. Pian bayangkan 4 hari lah Mang. Iya. Buka franchise lah. Iya. Nah, saat itu lagi panas-panasnya nih. Orderan makin banyak. Iya. Jadi pas setelah pindah tuh produksi tuh agak kurang, agak nurun semuaan. Ya. Pastelnya misal karas, ya, pastelnya misal kada nyaman isiannya, quality controlnya pokoknya lepas lah. Iya, quality controlnya walaupun ulun jua yang anu, meawasi gitu nah. Ya. Tapi ngaran pemula, kada kawa kita paksa inya, ya, secara perfect maulah pastel kayak itu nah. Kada mungkin kan pemula kalau ini tuh. Urang kada tahu nih lah. Urang kada paham. Maulah pastel ikam ya. 4 hari begawi. Ulun yang berapa tahun maulah aja kiliman ulun kada sempurna, apalagi nang 4 hari gitu nah. Jadi kan orang ngomong, ini kenapa pastelnya halus ya? Kilimannya tak ke dalam juga. Itu, ya tapi di situ banyak belajar juga bahwa main-handle banyak orang tuh kada nyaman gitu lah, Iya. Atau sulit. Iya. Anu banyak banar, kada satu kepala. Iya. Sebuting kepala aja mungkin beda pemikirannya, apalagi 10 gitu nah ulun tampung berataan di situ. Lawan berataan pian awaknya ya kalau. Iya, ulun berataan. Mana awaknya, mana marketingnya. Nah, iya makanya. Jadi kan disuruhnya jua ulun tuh kayak ikam tuh pegang produksi lawan konten jar. Iya. Sedangkan ulun nih seharian tuh di rumah aja. Iya. Kayak apa handak keluar, kayak apa handak ulun kayak ke cabang-cabang gitu nah. Iya. Ya walaupun handak maulah konten, maedit ja kada sawat gara-gara mengawasi buhannya tuh. Tapi pian pas mengawasi itu sambil maulah jua, sambil jua membantu jua kan. Hari-hari lah. Iya. Mun kada dipadahi orang yang 4 hari begawi, menurut pian ja nah. Jadi napa perusahaan ulun? Ya Allah. Wajar lah. Kurang-kurang dah. Iya, makanya. Dan ulun hanyar-hanyaran, Mang. Itu berapa umur ulun? 19 handak ke 20, Mang, ya umur ulun tuh. Bayangkan umur 19 tahunan, 10 orang kepala. Tapi karyawan tuh apa di seorang adalah? Kayaknya ada deh. Kayaknya ada. Iya nih. Paling ngalih tuh. Ih, nang kayak kawan biasanya karyawan tuh. Asa ngalih tuh menagur. Ah, salah dikit. Tagur aja. Kita tuh takutan lawan karyawan seorang jadinya. Ini jago karyawan pada seorang. Iya. Nah, itu lagi rami-raminya banget tuh, Mang. Iya. Lagi ibarat pastel tuh ribuan anunya keluarnya tiap hari pokoknya. Nah, tapi ya karyawan kesian jua produksi, ada yang ngeluh tangan ulun sakit, jar, ulun uyuh banar jar. Tapi mau kada mau pastel harus tetap jadi karena sudah market mulai. Market menarik banar lagi ya. Mbak, si franchise nukar harus pastel kata nah, bilang anak tiap hari tuh pokoknya pastel tuh keluar lebih dari 1000. Keluar lagi dulu tuh. Diulah manual ya. Diulah manual, makanya pakai tangan 1000 pastel per hari. Amun kada 10 ikung urang, Mang ai. Kayaknya 2 hari kada tuntung 1000 gitu. Ada ulun kira kan kulitnya tuh bemesin dulu. Oh, emang bemesin jua. Ya. Finishing yang anu pastelnya itu. Membuat ini ya lah. Isinya ya lah. Di apa, di anu kayak ini lah. Ya, betul. Makanya ini ada kayak teksturnya tuh lah. Ya. Pas digoreng tuh. Inggih, kada nang ibarat nang kayak orang ada yang begarpu aja, dianunya sep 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 ya, digarpu aja. Dipuntal sedikit. Iya, itu. Pian ini mau mengutamakan estetika. Biasa bujur, biasa bujur kayak harus sempurna bujur, Bang. Makanya pas ulun tuh bagus loh kelihatannya, kada nang Menang mun di video Iya, sampai itu, Bang. Inggih. Amun orang aja begarpu-garpu, Bang, sudah aja gitu nah. Tapi tahu ulahnya, waduh. Ya, anak muda, Bang, kayak kasihan gitu nah. Ulun gin kasihan mana jua, tapi ngaran kita sudah temulai ini apa lagi? Kenapa mundur lagi? Iya, apa lagi? Orang sudah keluar duit selawe gitu nah. Masa kita nih, anu, nah itu gin banyak banget komplainnya kayak misal, kenapa ulun mesen ayam, ayam mayo misalnya nih. Iya. Kada jadi ayam mayo malah diganti ori ya. Iya. Karena kada mencukupi lalu saking banyaknya orderan, jadi misal ulun membanyaki pastel original ya. Iya. Pastel original pang dulu fokusnya karena dalam sehari itu malah kada dalam sehari, dalam sehari dua hari itu harus mulai isian. Iya. Isiannya kan lawas mulanya, ibarat kentang wortel, potong kentang wortel. Manual pulang lah. Ayam menyuir, iya makanya itu lambat prosesnya sebenarnya pastelnya, lebih Tahu, lambat nih, nggih. Berarti pengalaman dari apa, menghandle karyawan yang banyak nih, Bang, lah. Banyak sudah lah. Juga. Iya. Cuma mungkin tuh kesimpulannya tuh, Bang, semalam tuh ada SOP-nya lah pas hari itu tuh. Jujur tidak ada, kada ada SOP lalu karena ulun gin kayak bingung jua. Masih meraba lah hari itu lah. Meraba jua, ulun handak kayak misalkan gak anu jam segini jua si anu tuh ngacak gandum, misalnya makanan gandum, misalnya si anu tuh manu ngendo, kadada jua kaytu nah, ada itu pikir tapi kada tagawi karena saking hanyar misalnya bangun guring, anu investor nelpon, eh si anu mau mesen anu mau jua. Hanyar bangun guring jua langsung disuruh maulah pastel pulang, anu orderan nang misalnya ayam mayo jar, pokoknya kada teratur lah lagi dulu tuh. Apa yang kawa digawi karyawan suruh, apa yang kawa digawi suruh. Apa pina kosong job desk? Ya, gawi. Suruh, gitu kayak itu ai. Karena kada bersistem gitu nah. Berarti manajemennya hari itu belum ada lagi lah. Belum. Tapi kayak anu, Bang, masalah finansialnya, Bang, pian kah yang handling atau siapa, Nah, Bang? Jujur tuh si investor. Ya. Jadi kada ulun yang menghandle bahan baku atau apa tuh, ulun cuma minta aja biasanya, tolong ini habis di orang ditukarakannya gitu tuh. Tapi yang ulun concern nih, jadi kadada catatan keuangan gitu. Ya. Ulun dapat gitu kadada. Tapi beliau, Bang, adalah mencatat Ada aja mungkin, tapi akuntansinya. Ada mungkin, tapi kan ulun ngaran orang Oh, kada pian tahu, kada, ulun kada diberi akses kada diberi akses, inggih, dan ulun kan lagi dulu kada tahu jua ibaratnya. Ulun tahunya tuh Dikira payung bener. Payung kan. Dikira, wah, untung pada saya nih. Cair. Iya, cair. Lima cabang, tujuh cabang, 13 cabang, cair sakalinya. Kada cair. Mungkin nomor cepat lah. Ya, nomor cepat lah. Porak-poranda. Poranda, bangkrut jadinya. Kada makin banyak makin sugih ya, makin melarat ulun jadinya. Mau mikirakan. Tapi itu pengalaman yang berharga, Bang, lah. Inggih. Nah, kemudian sudah pengalaman berharga diceritakan panjang lebar sudah nih. Iya. Shifting lah, pian lah. Iya. Berpindah lah ke produk baru nih lah. Nah, produk yang masalah kayak kue bawang nih kan, ulun langganan pian jua. Ah, iya, Bang. Thank you, thank you. Iya. Jadi sebenarnya ulun tuh sudah nih saat ini sudah pisah lah lawan investor tuh. Jadi beberapa bulan yang rame-rame itu emang kami ini begawi aja kaytu nah, inya begawi aja jua nukarkan bahan baku, menjual franchise kaytu nah. Iya. Begawian aja kayak biasa jua. Iya. Tapi dari situ tuh timbul kayak, ih, inya menjual franchise banyak, ulun kada tapi banyak dapat duitnya tuh, dipadahinya duitnya tuh kayak kadada aja, habis di situ jua aja, kayak habis di modal misalnya, habis nukar bahan baku aja. Diputar aja kan? Diputarnya aja, pokoknya kayak itulah. Kita nukar rombong aja, 8 jutaan aja gitu nah. Belum lagi ini, belum lagi ini. Ulun kan ngaran kada wani bapandir lagi dulu. Ulun jujur aja kada Kada wani tapi berargumen lah. Mbah kan orang sugih, ulun orang kampung jua nah. Ulun lagi dulu tuh terjebak di situ jua kayak orang kampung, orang kampung. Iya. Kan sudah ulun padahi jangan orang kampung, ininya nang diubah, jangan kita bepadah kampung terus. Kada, ulun lagi dulu kayak ulun nih masih kecil, ulun kada kawa pandir-pandir, urangnya sudah sugih, kawa maatur kita, jar urang lagi dulu pikiran ulun. Dan partner-partner kan ada jua, Bang, lah, kayak bekawan bekisah yang ibaratnya kayak mentor tuh, beliau tuh pang lah. Ininya tuh sekaligus jadi mentor kayak itu. Iya. Kecuali anu kawan gasan curhat ada aja ulun. Ada jua. Oke. Pian tahu Amang Kentucky? Yang anu kah? Amang Kentucky yang Eh, geprek tuh lain lah. Lain, itu lain. Inya berubah anu pang wahini, berubah nama pang, kada Amang Kentucky lagi. Tapi intinya lagi dulu Amang Kentucky itu ya kawan ulun lah, inya tuh mangarakan ulun, manyaranakan ulun, dan inya sebenarnya sudah tahu sakalinya dari awal dulu, nyata hancur inya nasib jar urang, kenapa nya kada bepadah. Ah, jadi inya tuh yang menemani ulun dari jatuh bangun, jatuh gitu. Inya tahu kisahnya, berataan tahu gitu nah. Dan inya umpat merasakan duit ulun jua lagi dulu. Iya. Karena lagi dulu tuh setiap penjual, setiap terjual franchise, Ya. Biasanya ulun bawainya makanan misalnya. Ya. Franchise ulun anu si investor bawai jua makanan nah Ya. itu tah. Dan dari awalnya tuh terpecah tuh bisnisnya kada profit lagi. Iya. Ya tipikal mun ulun nyambatnya kayak ini lagi dulu lah. Ya. Ini lagi dulu lah pokoknya lah. Iya. Jar urang ngaran urang sugih jar urang munnya pina rugi sedikit tutupnya jar urang bisnis jar urang. Tahu lagi dulu pikirannya nih. Cuma kalau di dunia nyata kan ya siapa jua yang hakun Menahan bisnis. Bisnis rugi terus ya lah. Nah, tapi yang ulun concernnya, yang ulun nih sangat khawatir tuh, Ya. ini perusahaan kan rugi. Ya. Nah, saat itu utangnya banyak jua. Utangnya banyak. Oh, ada utang ya, Bang? Oh, banyak utangnya, banyak banar malahan. Nah, saat itu Itu apa, Bang? Kenapa jadi banyak utang? Ya. Itu awalnya karena kita mengambil bahan baku kan pasti berutang dulu. Oh. Ada pang pasti berutang. Lebih tepatnya pun kada ada duitnya pasti berutang dulu. Bahasa lebih nyamannya invoice ya lah. Ya, gitulah. Ambil bahan baku di sini, ambil bahan baku di situ. Nah, sedangkan duit pastel nih terputar itu di situ-situ aja. Iya. Ujungannya makin tipis karena lagi dulu bahan baku pas naik jua pulang. Iya. Nah, dan itu orderan Itu era perang tuh ya lah. Ya, Nah, Ukraina tuh kalau gandum kan ya lah. Iya, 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 kena jua. Iya. Si franchisor nih itu sebenarnya inya tulak ke Jakarta. Iya. Ninggalakan ulun. Iya. Bukan ninggalakan, inya bepadah jua kayak Iya. aku tulak lah jar. Jadi ikam nih semua yang menghandle ya. Iya. Nah, pada saat itu tuh posisinya sudah pindah. Jadi pertama ulun tuh produksi di Banjarbaru, Mang ai. Iya. Produksi di Banjarbaru, pas tuh 2 bulan jadi Banjarbaru bertahan, Iya. pindah ke Martapura. Iya. Nah, di Martapura tuh inya kayak kada tapi mau urusi gitu sebenarnya sudah. Iya. Sudah kayak kurang lah, kayak ulun jua tetap menukar-nukar bahan atau apa. Hawa-hawa pailit deh Ya, lah. Karena pas 2 bulan tuh kan terjual franchise, Mang. Iya. Kan ada duit. Oh. Duit cair. Lamun franchise tuh kan duit asli. Ya, duit. Munnya kue bawang, mun pastel kan Ya. diputar lambat, paling Ya. sehari 100, ujungan paling Ya. sehari 200 kayak itu Ya. kan, lambat kalau mun franchise sekali jual selawi, Ya. untung bisa kan misalnya kayak itu toh. Ya. Nah, jadi di antasan tuh merugi lah ibaratnya perusahaan. Ya. Ulun kada kawa membayari hutangnya karena duitnya tetap putar di situ wara. Ya. Walaupun terputar, misal berutang bahan baku 2 juta, paling terbulik misal sejuta 800 atau Ya. gara-gara Minus malah ya lah. Minus lah malahan gitu nah. Karena ulun lagi dulu kada, nah, ulun kan kada bisa mengikuti keuangan loh beberapa bulan tuh. Pasnya tulak ke Jakarta tuh, Ya. itu yang inya menjulung ke ulun semuaan saat itu jua ulun hanyar bisa menghandle. Ya. Nah, itu salah Tapi ulun. Itu duit diunjuk ya? Diunjuki, berapa ya rasanya sisa 2 juta aja. 2 juta jadi diunjuki ke 2 juta? 2 juta wara. 13 cabang. Berapa Untuk cabang? Produksi 13 tuh masih. 13 cabang tuh masih? 13 cabang. 2 juta. 2 juta. Sini aja lagi nah duitnya di rekening ulun jar. Iya. Ya sudah, hemat ulun asal ada gitu Iya. Nah. Dah ulun coba nukar bahan baku aja gasan nang memesan si franchise-franchise nih nukar-nukar Iya. anu pastel di ulun, ulun ulahakan sekalinya merugi. Iya. Karena kayak ini nah. Jadi buhannya setiap produk pastel tuh kan harusnya setiap produk pastel, setiap barang tuh pasti ada nang ngarannya HPP, Bujur. harga pokok produksi. Dan Bujur. itu wajib sebenarnya kita tahu Iya. supaya kita tahu Detailnya ya. Iya, detailnya berapa. Jadi kita tahu berapa jua meujunginya. Iya. Maulah kita berjualan kada berujung kata nah. Nah, HPP-nya tuh ulun dari awal tuh kada dihitung. Jadi ulun cuma sekedar disuruhnya maulah pastel. Pokoknya ganalnya seini pastelnya nah. Pun dalam nih barang aja. Ah, pokoknya ganal pastelnya seini, isiannya seini. Padahal kan harus dihitung. Misal sekilo kentang wortel dapat berapa buting pastel, Iya. gandumnya berapa modalnya, Iya. karyawan dihitung jua, gas dihitung, pokoknya hitung dari awal sampai akhir prosesnya berapa jadinya. Iya. Hanyar kita tahu berapa harga jualnya. Iya. Kayak itu kalau biasanya. Nah, ini kan ada Bang eh. Pokoknya dari awal tuh ada aja ya. Iya. Nah, hemat ulun ada aja tuh asal ada terputar mati ulun. Nah, itu gin dari yang BJB tuh. Ulun paling menerima duit franchise tuh lah, Bang. Iya. Aturannya kan franchise tuh selawi juta nih. Iya. Anggaplah kalau nya franchise Rata selawi kah atau ada variasi lagi kah Ada harganya? Variasi, misal kada berombong. Iya. Misalkan di ulun tuh dapat rombong, Iya. dapat freezer, Iya. dapat lemari gasan mandak pastel kayak itu. Iya. Nah, kayak itu tuh. Ada jua yang misal kada belemari, ada Iya. jua misal kada befreezer. Itu mungkin dikuranginya jua, anggaplah rata-rata aja 20 Iya. jutaan lah kayak itu nah. Jadi dapat gasan piannya, Bang? Nah, dapat gasan ulun nih, Bang eh. Nihil kah? Nihil tuh kada. Ada tuh dikit. Nah, kayak itu tuh. Nihil tuh kada, tapi ada tuh dikit. Aturannya kan Dibanding kita terka dari nilai yang masuk lah. Ya, iya. Ulun ini sudah kayak kan ulun lagi Masa saya ini jepian lah. Masa ini gitu lagi Iya. kayak emang seini kayu aja, Bang. Iya. Atau kada seini? Ulun kita pikir Iya. ada saat itu. Tapi mungkin ya udahlah kayak itu nah. Tapi kada pian bawa berargumen tuh lawan investor tadi. Kada, karena inya kan menyambat ulun kayak ini. Iya. Habis dulu duitnya, anu modal kita tuh modal bilang. Iya. Kada wani, ulun langsung kicup lagi Iya. dulu tuh kada wani ulun mau pandir kayak itu. Sampai siput dipais saya lah. Ya. Mun wahini wani yang udah lah. Yang wahini ulun tahu sudah. Bahwa itu tuh kada itu gitu nah. Tapi mungkin yang menarik anu nih, Bang, endingnya, Bang, kayak apa lawan yang sudah beli franchise tuh? Oke. Apakah pian tetap bertanggung jawab kah? Nah, kalau ulun menutupnya kayak apa, nah, misalnya? Kan jadi menjaga hubungan baiknya tuh. Nah, ulun kalau menjaga hubungan baik, jujur ulun kadada di kayak berhubungan lawan si franchisor sebenarnya karena urusannya semua di inya, di investor. Ulun kada dijulung. Pian dari awal tadi lah. Iya, karena ulun cuma disuruhnya produksi dan konten. Ibaratnya ulun ibarat nang urang di muka aja. Iya. Nah, karena emang ulun amang pastelnya. Iya. Itu kalau tuh. Iya. Amunnya yang saat ini nih, ya banyak lah sudah yang anu ulun, menghubungi ulun. Ini kayak apa, Mang, nasib anu franchise pian nih? Ini kayak apa, Mang, ulun sudah kayak ini. Kan keluar banyak duit loh urang. Iya. 25 juta tuh kan duit dikit. Wah, banyak itu. Banyak itu. Nah, jadi ya ulun coba aja kayak, oh, inggih, kayak mohon maaf ulun sebelumnya jua. Iya. Ulun padahi ai bahwa ulun lawan si partner, lawan si investor ulun kada kerja sama lagi. Iya. Nah, itu ulun. Iya. Ya ulun dipadahinya ai. Terus nih kayak apa, Mang, jua? Iya. Jadi ulun jujur aja, ulun gin bingung jua. Iya. Ulun nih lagi dari awal ulun kada tahu-tahu pang jua tentang bahwa Karena pian bagian produksi ya, dan konten tadi. Konten tadi dan masalah-masalah kayak investor atau kayak mau franchise-franchise ini inya semua. Bahkan pian mungkin detail harganya tuh, dealnya tuh udah tahu lah. Kada tahu aja. Misalnya kayak anggap kayak Paling sebuting dua buting ulun tahu. Kayak misal kayak BJM lagi dulu 24 juta aja payu. Iya. Nah, tahu dah ya kayak itu nah. Kayak itu aja ulun. Jakanya pian tahu detailnya mungkin pian masih kawa ya lo membawa ke itikad baik lagi nih. Ya. Cuma di satu sisi kan seorang mengolah pastel aja, kisahnya kada tahu ya. Iya. Ya setelah itu lo karena perusahaan terus merugi. Iya. Nah, jadi mau kada mau kan harus nutup aja jadinya, harus kayak apa caranya anu teh telunasi utang nih. Jadi mau kada mau semua aset yang ada di Amang Pastel handak dijuali. Iya. Nah, padahal aset tuh padahal ibaratnya tuh inya semalam kan nukarakan freezer ibaratnya lo. Iya. Jadi aturannya kan freezer tuh dijual jua lo. Iya. Nah, jadi pas saat dijual tuh kayak ini nyambat. Itu freezer aku lah jar, jadi duitnya ke aku semua jar. Nah, jar. Jadi kayak apa maksudnya jar urang kalau nya itu maka jar handak dijual aset jar. Iya. Nang mesin-mesin ada tuh, Bang. Ah, itu kan ampun ulun jar urang jua. Iya. Aturannya kan misalnya kita ini sudah bersama, ampun bersama lo semua aturannya. Iya, ada ampun Abi lagi. Kada ada ampun Abi lagi. Terus jarnya itu ampun aku ya, freezer aku ya. Jadi itu urusan aku pas payu tuh kada dibayar ke utang. Iya. Tapi ada jua emang bekas satu tukar freezer, bekas ya dapat profit itu tukarnya freezer, itu aja yang Dijualnya. Dijualnya itu nang gasan bayar utang dan itu pun kada menutup, kada menutup. Kalau nya disebut nih, boleh sebut nih munil kah? Apa? Utangnya. Boleh. Boleh. Bebas aja, Bang. Sajian utang negara aja. Eh ya, jangan dong. Aduh. Kada nyaman kita. Iya, ya Allah. Iya, untung pengen menunjuk. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Jangan masuk ke barat kan, Pak. Nah, jadi kayak ini, Bang. Ya. Jar ulun dijual freezer lah. Intinya jual aset tadi ya lah. Jual aset. Salah satunya freezer. Freezer. Ya. Utangnya itu pun kada salah lah. Ya. Kada ingat lagi ulun jua. Mungkin di atas 10. Dan freezernya cuma payu berapa nah? 4 juta. Berapa lagi sisanya? Dan utang itu lebih dari 10 ulun semalam tuh. Itu masih di supplier tuh. Masih supplier tuh. Ya. Dan untungnya, ini paling untung ulun ini alhamdulillah banar tetap orang baik tarus kata nah nang bantu ulun. Ya. Ulun tuh kan berutang bahan baku kentang wortel kayak itu. Ya. Nah, sidin ini luar baik sidin orangnya. Ya. Jar ulun, "Pak," jar urang, "ini ulun cuma kawa bayar seini lah," jar urang, "ulun lagi buruk banar," jar urang, "ini," jar urang. Ada permasalahan nih. Permasalahan jar urang. Anu, mohon maaf lah lambat bayarnya jar urang. Kada apa-apa, Mas, kada apa-apa, santai aja jar. Iya. Semoga tambah anu lagi lah, didoakan, didoakannya ulun supaya anu semangat lagi jar. Iya. Coba lagi lah jar. Iya. Inggih jar urang, siap. Nah, lalu karena kada mampu lagi lo kan di situ kan pasti nyewa rumah produksi gitu di Martapura. Iya. Nah, jadi mau kada mau ulun bubulik ke Mataraman. Nah, itu Ke titik awal lagi lah. Awal lagi ulun disebut ah dari awal di rumah ulun nah mulai. Tapi lagi. Ini buka lah Di mana? Di Mataraman nih. Belum lagi, belum. Oh, belum. Jadi mama ulun ini semalam tuh tamasalah lawan nang menyewa lo. Anu diusir urang. Mama ulun yang salah, jadi ya sudah jadikan pelajaran jua jar urang, pian nih mau nyewa kayak urang tuh bujur-bujur jua kayak itu nah, jangan sanak kita. Jadi ya belum buka lagi nih, belum diandak mama ulun lagi kata tuh. Ah, jadi Kegenangan bener ya. Iya. Pastel pian. Anu, Bang, sebenarnya ulun bawa pastel tapi habis dah. Nah, mohon maaf ya lah, bawa kayak bawangnya jua. Sarul ambil semuaan. Ada Sarulnya bergaya. Itu emang gasan ikam. Kami kebetulan nih no, berkumpul karena Bang Sahrul. Ah, ya. King Aura 999. King Aura 99. Plus Duta. Itu bip kena lah, bip lah, jangan dia no, kan lah. Aro. Atau kita bulah, Bang, ya ultrasnya. Ya, betul. Komunitasnya. Komunitas apa? Pecinta Sahrul. Pecinta Sahrul. Kada di-beep editor. Unda nang kena kena. Aduh. Kemudian lanjut ke selanjutnya shifting tadi. Ya. Kan beberapa terpotong deh kisahnya deh. Oke. Shifting ke bisnis baru pian. Nah, produknya baru ya. Inggih, bisnisnya kue apa? Kue bawang. Nah, keripik bawang kah? Keripik bawang. Kalau pian sebutannya apa di sini berarti? Di sini kue bawang. Kue bawang jua lah. Iya. Tapi kalau yang kue bawang manis tuh, Bang. Nah, di sini kada ada, Bang, ya. Kue bawang kada ada. Kada ada. Di sini yang apa, masin, jeruk purut, balado. Oh, jeruk purut, balado. Balado. Kue bawang kah atau keripik? Keripik singkong. Inya kaya apa ya lah? Ulun kan tapi kawa membedakan, Bang, lah. Kalaunya mun kaya daerah-daerah pian di Martapura tuh kan biasanya kaya apa, kerupuk tuh kan yang kandel lah. Oh iya iya iya. Biasanya yang kaya keripik tuh kan yang tetipis. Oh iya. Dari segi pengetahuan ulun ya lah. Oh, gitu kah? Ya, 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 bujur jua, Bang, ada kandel ada tipis tuh bujur, Bang. Misalnya keripik tuh sudah pasti tipis soalnya biasanya lah, maunya yang keropoknya bisa yang enak kayak ada yang gambar kandel, ya. Ya, ya. Jadi kaya apa itu, Bang, jadi sempat jadi akhirnya shifting ini pindahnya kan ke produk lain nih. Oke. Jadi ulun tuh semalam tuh emang mama ulun bisi produk kue bawang jua. Ya. Mama ulun ini pengolah kue bawang karena kan urang Martapura. Memang sebelumnya lah. Inggih, mama ulun sudah maulah kue bawang jua. Iya. Nah, tapi karena mama ulun ini kan ibaratnya maandak-andaki aja lo, Iya. kan lambat kalau ibaratnya kan. Nah, jadi ulun ini terpikir TikTok Shop kan lagi rame-ramenya tuh semalam, lagi keranjang kuning pertama kan hilang dulu keranjang kuning, lalu timbul pulang lo keranjang kuning tuh. Iya. Hanyar ulun terpikir kita coba kayo di online. Sampai konven lah. Berarti sebelumnya konvensional berataan. Konven berataan. Mama ulun maandaki di urang aja. Iya. Nah, jadi ulun coba di online nih di TikTok Shop. Oke. Dan ulun terinspirasi nah ini supaya ada anunya lah. Boleh, ulun boleh. Terinspirasi dari Paman Keripik, Paman Keripik Pangsit. Oh, iya, iya, iya. Ulun terinspirasi dari sidin. Tahu. Kayak mau sidin ini jua anu bisi pabrik jua pangsit aja. Iya. Kaya itu nah bejual pangsit aja. Kawa maulah pabrik kaya itu nah. Iya. Jadi ulun terinspirasi kayak, oh sidin jua bejual pangsit kawa ti anu online. Iya. Mungkin ramuk atau apa kaya itu nah. Iya. Anu ulun eti jua ulun belajar dari sidin, oh sidin di-packing sidin kaya itu nah. Jadi ulun sebelum maulah bisnis yang kue bawang ini ulun pikirkan jua dulu. Iya. Oh berarti kita ini misalnya maulah kue bawang ini di-packing lah ya sekalinya. Berarti lebih mendalam nih lah. Iya. Untuk yang selanjutnya nih. Ya, harus di-packing dulu lah ya urang. Anu kue bawang tuh supaya kada ramuk, supaya aman gitu sampai ke urang. Iya. Nah, lalu ulun daftarakan di TikTok Shop itu nah, Ya. dari awal tuh. Ya. Langsung yang urang mengecekot di keranjang kuning, belajar jua ulun kaya bapandir anu kaya mempromosikan anu Ya. keripik ulun saurang kaya itu nah. Dan itu saat itu kada tahu ulun bahwa oh sekalinya leh produk itu kawa dimintai sampel kaya itu nah. Ya, Nah, ya. itu ya nang ulun oh kawa sekalinya sampel di Lawan urang affiliate lah banyak jua lah. Nah, ya makanya Iya. bersyukur banar ulun lagi dulu tuh urang tuh sebenarnya banyak loh, Bang, yang mencet affiliate tuh di ulun. Iya. Tapi kada terbuka karena di seller center di kayak di website kayak itu kada Iya. timbul di seller center HP. Iya. Jadi urang tuh nukar aja sampelnya gitu nah, padahal ulun handak jebari aja kayaknya anu gitu nah, tapi ulun kada membuka. Jadi sebulan kemudian hanyar terbuka, ada yang minta sampel banyak jua urang. Iya. Wah, paksa jua urang anu Iya. anu minta maaf, minta maaf kai jua urang. Iya. Sudah sampai kai ulun nukar aja. Sudah 20 plus ya. Makasih hai jua urang, ulun handak ai bari mun pian dasar bujur mempromosikan, ulun bari aja gitu nah, kada Iya. perlu nukar pian. Iya. Tapi emang aja jua biasanya mun affiliate nih emang kebanyakan tuh nukar aja karena mun minta sampelnya lambat. Iya. Emang lambat banar pang, walaupun misalnya kita mengajukan hari ini aja, karena Iya. seminggu dulu hanyar di-ACC kayak itu biasanya. Belum di jalan pulang Nah, ya. Belum di jalan pulang. Makanya ulun nih memilih Syahrul nih supaya kue bawang tuh kada ramuk, karena kada baik ini mah affiliate tuh. Itu jua nang ulun hindari. Ulun ke Negara ini kada ke Tanjung, kada jauh. Kada ampun kada keluar pulau kaytu nah. Di pulau sini aja jua paling berapa ratus kilo. Nanti ulun kawa jauh OTW ah. Nah, ya nang ulun mau kaytu nah menjulungi sampel. Itu lah asal-usulnya lah. Ya, apalagi nang gara-gara Syahrul ini mungkin banyak yang handak minta sampel. Malah ulun ini kepikiran handak bakuliling pulang. Iya. Supaya terbagi jua kue bawang ulun tuh. Iya. Nah, itu tah. Kalau itu pang kayak apa? Produksinya lebih matang lah sudah lah. Nah, produksi kue bawang ini sudah liwar matang. Sudah ada SOP, sudah ada berataan ulun sebenarnya kawa aja tinggal dalam HP kayak mau anu orderan misalnya dari orderan Syahrul jua ya kan apa kaytu nah. Lawan mentornya ibunda tercinta Ya, langsung enggak. Yang sudah berpengalaman ya sudah Ya, handling anunya produksinya nih. Ya, tapi kada ulun mangai anu di Martapura pulang saat itu. Oh, pindah pulang. Berarti pindah pulang? Nah, jadi kayak ini. Sampai? Kayak ini. Ulun semalam di Mataraman tuh kan sementara aja sebenarnya. Oh, sementara kayak Bukan itu? Sementara pang, kayak ulunnya yang sementara. Ya. Karena ulun kada kawa mangai berlama-lama di tempat Mataraman ini lagi dulu. Ya. Ulun tuh lagi rame-ramenya semalam tuh kue bawang tuh. Ya. Dan ulun kada mampu awak ulun nih. Ya. Pulang bulik dari Mataraman, Banjarbaru maantar paket. Iya. Nah, saat itu jua ulun langsung berpikiran pindah pulang. Iya. Karena ulun selama itu dari awal itu sudah yakin, ini mun berami, ulun sudah berniat, amun rami, ulun harus pindah ke Martapura supaya ulun lebih cepat anunya mencari bahan baku, Iya. manjulung pastelnya, manjulung kue bawangnya ke paket-paket. Iya, kayak ekspedisi ya lah. Ya, jadi kan kada anu tuh, kada membuang waktu ulun, buang tenaga ulun. Toh Mataraman Banjarbaru misalnya minyak berapa pulang bulik, nyewa berapa anu di Martapura, sama lah ibaratnya. Nah, itu. Efisien pulang. Efisien jua. Kada uyuh ya lah. Nah, ya lawan jua nih. Ini eksklusif pulang punya di Rumpino Secret. Eksklusif. Bertubi-tubi eksklusif. Eksklusif banyak banget sini. Pada intinya aku nih buhannya, aku kada tahu dibegal atau kada lah lagi dulu nih lah. Iya. Ulun nih kan lagi dulu bulang bulik lah Mataraman Banjarbaru nih. Iya. Bulang bulik ini bisa jam 1, jam 2 karena kan produksi misal seharian jam 8 malam berangkat ke JNT misal, Iya. kada mungkin ulun jam 9 tuh bisa langsung bulik, santai dulu kayak kawan ulun. Nah, ya, kawan Amang Kentucky tuh, bersyukur banar ulun sidin tuh. Bapandiran lah. Bapandiran gitu nah, sidin berumah di sana, alhamdulillah, jadi ulun kawa umpat guring di situ. Iya. Nah, jadi ulun tuh lagi dulu tuh pas bulik jam berapa lah di daerah Sungai Sipai, mungkin belum tahu ya lah, di MTP tuh. Nah, aku nih punyanya sorangan gitu nah. Kendaraanku kendaraan nang bahari gitu nah. Nang digas habis malah beundur gitu nah. Kada ulun digas belaju ini boom ya kayak melambung gitu maksudnya. Makin mangga lah. Iya, makanya. Jadi lo kayak ada orang mang yang maumpati di belakang gitu knalpot brong. Iya. Awak orang ini bermasker, bertopi gitu. Iya. Nah, laju banar. Ulun ini kan kada pang laju banar, standar aja lah. Iya. Pertama tuh nya menyelip dulu pertama, Iya. menyelip ulun. Pas tuh kayak singgah di pinggir jalan gitu. Iya. Ulun nih meliti setumat lo. Pas Iya. ulun di kaca pulang, sekalinya itu kayak meliti ulun banar. Iya. Kayak misal kita di motor kan Kayak memantau lah. Kayak nah. Iya, iya, iya. Jalan nih. Aktif matanya nih. Lalu nih keluarnya dari jalan Sungai Sipai ini kayak jalan dalam kayak itu. Iya. Nah, keluar ulun ke jalan A Yani, Iya. handak bulik ke Mataraman nih kisahnya. Iya. Nah, pas ulun bulik ke Mataraman tuh, Iya. ulun dengar suara kendaraan pulang nyaring. Iya. Ini bukan knalpot brong. Iya. Pas tuh ulun pikir, kayaknya suara nang motor tadi nah jalan kayak Sungai Sipai tadi. Iya. Laju banar. Iya. Dan ini udah ulun ini parnoan pang orangnya kayak curiga gitu. Iya. Ulun belaju, ini belaju jua. Pokoknya selalu tuh kayak ini, ulun kan santai aturannya. Iya. Ini di belakang. Iya. Ulun belaju, ada jua inya. Iya. Jadi ulun tuh belaju, ulun gas habis tuh. Iya. Belaju jua inya tuh. Iya. Nah, saat itu, wah mati ulun, ajin mengincar ulun yo jurang. Iya. Ajin ini nih mahadang momen disabat atau dikadap kayak itu. Iya, iya. Nah, jadi ulun tuh curiga, ulun gas bahabis tuh besasahan lo, kada besasahan kayak beiringan gitu Iya, di belakang. Iya, iya. Terus saat itu kan masih di Martapura, masih rame. Iya. Kada kawa lainnya gitu nah. Iya. Terus tuh, kiapa ulun nih kalau pindah desa bujur urang begal mati ulun pas ulun tarusakan nih, timbul dicucuk di belakang. Nah, untungnya di situ kampung ulun di Antasan. Iya. Lalu belok ulun ke Antasan. Jadi orangnya tarus ai. Nah, langsung saat itu ulun bepadah ke followers ulun, "Tulung, tulung," jurang, "ulun dibegal kan apa nih," jurang. "Ada TSG-nya masih kan. Tolong," jurang, "ada kah imbaian bulik ke Mataraman," jurang. "Ada kah yang dari Banjarbaru ke Mataraman," jurang. Pas tuh alhamdulillah ada orang Mataraman jauh bantu ya gitu nah. Pas tuh ulun kisah ya, "Tadi ada yang mengumpatiku kayaknya kam," jarku. "Untung aku tuh bulik anu ke Antasan," jurang, nah, ini belok Antasan lo. "Ayo aja terus aja." "Kada, aku ini ngira kayak ini," jarku. Ya. "Ikam di padanya jua. Ya. Ikam mungkin misalnya desa bujur Deno, mungkinnya mahadang di padang yang Nang tersunyi tadi. Sunyi gitu nah. Ya, ya. Pas aja ikam belok ke Menepi tadi, kampung ya, gitu nah. Iya. Dan munnya ikam kayak itu, ulun tuh kutanya selalu tuh berpikir kayak ini, kalau pindah desa bujur dibegal orang begalnya banyak karena kayak ini modusnya misal ini melalui ulun, oh melihat ya, oh pasti si amang pastelnya lalu pulang ke sana, aku hadangi aja sama kakawananku misalnya. Iya, nah, kayak itu. Iya. Kan begal mana wahini nang mungkin seikung tuh bungul begalnya mana seikung itu pasti kan begal tuh pasti banyak mah kada mungkin. Iya, amun seikung mungkin melawan kan wani jua lah. Iya. Tapi ya sebuting begal kan seram aja gitu nah. Iya. Ngaran orang handak berniat jahat ya. Iya. Nah, saat itu ulun nang terpikir, wah bahaya lah di jalan ini sekalinya lah. Iya. Malahnya kita nih jauh perjalanan gitu nah, bahaya benar. Lawan rutinnya lah. Nah, iya makanya. Jadi ada pola di situ. Ya. Oh, itu yang memutuskan pian ngecamp di Martapura tadi lah. Kada mampu pang ya kalau kita bulang bulik dengan paket segede gaban di belakang gitu lah. Mambawa Uma plastiknya tuh bang leh. Mbah. Sepanjang lebih lah. Siapa lah sekurir tuh lah gana. Iyalah. Tumpuk pulang ke atas kita. Pian aja. Tiap hari ulun gitu. Pian aja nongol bubur aja. Yang bener melihat. Iya makanya tiap hari ulun kayak itu mau jurang. Iya nang ulun pindah aja gin jurang. Kada apa-apa jurang. Kita merintis pang dari awal. Iya. Ulun yakin aja gitu nah. Nah, ya nang merintis di Antasan nang saat itu yang ternyaman lah karena di situ itu di Martapura kan pusat kota. Iya. Jadi JNT Aksesnya terbuka lah banyak. Malah kita kada perlu lagi kita mantar ke anu, ke ekspedisi, diambil langsung barang kita. Nah, gitu. Itu canggihnya lah. Inggih. Nah, itu pang nang ulun buka bisnisnya, ya nang sampai ke Martapura ini. Mungkin banyak, ulun kada bapadahan bahwa pindah tuh, kada padahan lagi masih. Karena kan, iya, eksklusif pulang nih, eksklusif di Rumpi. Bertubi-tubi, eksklusif. Eksklusif tahu. Banyak yang kada tahu mungkin pindah karena aku kada tapi menyepil jua. Yang penting tuh buhanmu sampai lah kue bawangnya. Lawan aur ya. Iya, aur, aur banar kue bawang. Mempacking-packing itu sorang lah, Bang? Pian sorang lah. Pertama kan sorang. Ya. Lagi dulu kan mungkin merintis kada banyak karyawan yang kawa dibawa gitu kan. Jadi sakalinya kan berami-rami aja mau kada mau. Ya. Anu, Hari ini pang berapa sudah nang di bisnis hanyar nih? Ini kah ini lagi turun maksudnya lah, Ya. jujur aja. Ada yang karyawannya hari ini? Karyawannya, yang dikelola? Tiga aja ini. Tiga lah. Tiga aja. Kalau yang pas, nah, ulun tuh biasanya ada momen tertentu jua kalau cemilan-cemilan nih kada yang rami tarus ya kada. Iya, iya. Bah, hanyar berapa bulan ulun buka bisnis yang hanyar nih. Kada nang ibarat orang puluh-puluh tahun gitu nah. Iya. Jadi ya kayak momen bulan puasa itu banyak banget ulun dapat orderan sekitar berapa ya? 400 resi kah sehari semalam tuh. Wah, leh. Kada, ulun sambati jua, beh 400 resi aja jar. Ngitu aku pang 1000 jar. Oke jar, 400 resi jar, ikam 1000. 1000-nya kayak apa dulu? Amun 1000 yang di-packing kayak halus kini, ayu ha 1000. Ulun di-packing tuh kardus ini. Sebuting packingannya berapa menit gitu nah. Kada senang mandang itunya. Ulun aja bedus semalam. Bedus. Oh, nukar. Ah, Pian kirim bedus tuh. Bedus lah. Iya. Tapi dasar bujur, Bang, di dus tuh dalamnya pian packingakan pulang. Nggih, ulun babali lah. Dasar, nah, experience-nya ke pelanggan nih. Supaya bahwa ulun tuh kada menjulung yang ramuk. Maksimal dah. Ulun sudah maksimal mana packing nih. Menang kan karupuk. Menang karupuk lawan ya tadi ini mun disambat ekspedisi kada apa lah. Kan maunya betimbai. Iya. Kada mungkin bawanya tuh kayak aduh sekian sep kada Apa mungkin. Nih ya, Apa nih lah? Karupuk aja. Iya. Gemet-gemet aja. Mustahil. Kalau lambatan buhan ikam sebulan kada sampai paket pun kayak itu. Orang tuh tep wah nah dibuangnya kayak Ini itu, banget lagi segunung Iya, paket. Segunung paket orang kada nang Kan dikit, sebuting gitu Iya, aja. Makanya. Jadi Pak, ulun mungkin anu Bang ya, karena kita durasi lumayan nih dulu. Status apa Amang Pastelnya nih Bang, produknya kayak apa? Karena kan masih ada pastelnya tuh. Oh ya. Apakah terpisah kah sudah dari yang investor tadi? Atau itu memang ampun pian sudah seutuhnya brandnya? Kalau saat ini mungkin sudah seutuhnya, Seutuhnya lah. Semuanya kayak itu. Iya. Jadi kada ada lagi yang mengurusi di belakang, ada lagi. Iya. Ulun semua. Kada ada investoran lagi lah. Ada lagi. No, kada ada investor lagi dah. Iya. Dan ulun kada handak lagi jua sudah kalaunya misalnya bekerja sama, Iya. kecuali visinya sama, mungkin tujuannya Iya. sama kita ke depannya. Ibaratnya pitchingnya lebih dalam lagi ya. Ada yang kada ada perjanjian, kada ada apa-apa, sekedar pandir-pandir aja, kada Mun handak kolaborasi profesional lah ya. Profesional. Iya. Berarti kada, sebenarnya pian kada menutup diri ya lah Kada dengan menutup diri. hadirnya ada investor Ya, kada. atau kerjasama lanjutan. Iya, Tapi iya. kalau untuk nang begayaan kayak semalam, Ya. kada gin dulu. Jangan. Itu sangat tidak profesional. Jangan. Amun di bisnis kada profesional kayak itu, apalagi misalnya membawa-bawa masalah pribadi, no, jangan. Iya. Jangan sama sekali. Karena bisnis-bisnis, masalah pribadi ya selesaikan sorangan aja gitu nah. Iya. Jangan terbawa di bisnis. Problematik nang itu lah. Problematik banar. Handak sebagus apa kah produknya? Ya. Mun nang orang-orangnya problematik nih lah, Iya, iya. tetap hancur kayaknya. Ya. Ulun ini masalahnya bensin parak habis sudah. Kada tahan lagi. Karena untuk episode ini kita menghargai apa Amang Pastel karena beliau bukan perokok. Ulun sebagai perokok, Oh. nah kayak itu Bang ai. Oke, paham. Lawan andai kata pian memberi izin jua, Ya. kan ulun biasanya menakuni aran narasumber nih kan biasa banyak jua kada berokok ya kalau Iya. ikhlas aja lah pian jadi perokok pasif ya lah. Oh. Kada apa-apa aja. Oh, kalau ulun kada kawa aja. Kalau pian mun dasar kada kawa, Langsung sesak ulun. Nah, itu Sesak ulun. kita. Jadi mungkin itu sedikit jua anu Bang ai, kita hendak menghimbau jua nih Nggih. kepada apa orang-orang di luar sana. Ya. Amun memang orang yang apa yang dasar kada tahan asap rokok, Nggih. kita sebagai perokok jangan kita terlalu egois. Ya. Meskipun muntung ini masam banar dah. Nggih. Jangan nang berokok-rokok di tempat-tempat Ya. orang nang banyak Bang ai yang kada tahu diri itu. Ulun sebagai perokok nih, garigitan melihat. Oh, pian nang perokok aja lah. Perokok garigitan. Iya. Masalahnya misalnya kayak ibu-ibu. Ya. Kan orang kada semuaan hendak berokok. Ya. Jadi berokok-rokok sembarangan nah itu Bang. Nggih. Lawan jua ulun paling mual tuh yang berokok di jalan tuh. Uma pian. Uma itu jua. Ulun suah pang kena pian sakit pada mata ulun. Dasar kena lah pian lah. Kena ulun. Handak menagur kan kedua ni, tapi mun ini ulun sebujurannya pang sudah ulun tagur ya. Kayak Ui, anu jua, ui, rokok matii. Iya. Kenapa rokok mati? Kalau Ui, rokok ya ulun kata. Tapi ulun selip supaya ulun kada bermasalah kaytu nah. Awan, woi rokok jar orang tuha kan. Kalau ulun bermasalah orangnya kan, orang tuaku ini ada nang ibarat ada agresif, ulun kada agresif. Ada yang dipadahi nerima, oh inggih mati, ada. Ini ada nang, ah bukan? Eh, rokok, rokok. Rokok. Wah, jar urang. Kada kaya itu pang masalahnya, pian berokok ini kan di tempat umum. Iya. Kada pian aja. Ampun semua. Iya. Nah, itu pang nang kita berantas, bro, orang perokok yang kada tahu diri. Perokok di jalan ah. Ah, perokok di jalan dua. Kada usah diperokok pang di jalan, fokus aja kaytu nah. Atau singgah. Kan ada aja teknologi itu nah. Kan rem tuh ada picik, belok nah. Nah, iya makanya. Singgah dulu berokok. Terlalu anu itu, mudaratnya banyak banar, Bang. Iya. Makanya kita shout out kan di podcast kita nih. Iya. Nah, jadi lanjut kita kepada apa tadi, menuju penutupnya nih. Oke. Mungkin kan progres dari kisah awal tadi sampai ke titik hari ini menghadirkan berbagai macam cerita sudah nih. Ya. Nah, jadi ulun nang penasaran nih, next selanjutnya, Bang, kaya apa dibawa nih? Ulun. Apakah produknya kah atau pian fokus konten kreator kah? Karena ulun kan tadi off apa, off the record ya di kamera deh. Ulun sangat salah satu orang yang paling respect, Bang ai, wan pian. Karena ulun dari awal yang Terima kasih, oke. Ulun mau mulai tahu pian tuh berandai-andai kaytu nah. Ya. Apabila kah Jun tetamu nih ya. Oh iya. Oh, masya Allah. Akhirnya kan semesta menarik kaytu lah. Iya, Bang, hukum alam ya. Hukum alam. Inggih. Pas pian nang viral di jembatan. Di jembatan Mataraman. Mataraman. Inggih. Uma eh. Kan meledak-ledak ya, iya, melihat aja kita nah kita. Oh, mau tugas terbunuh pian kalau pina datangi dinas. Berarti ulun dalam viralakan kaytu nah. Nah, ikam jangan gitu lah. Kalau pina kaya pintal balap tahu pian lah. Kada tahu ulun. Pintal balap tuh kaya ini, Bang ai. Iya. Inya ditilang, Iya. Disekumpul, Iya. Dipadahinya kaya ini gimmicknya. Iya. Guys, aku beli klepon loh harga 800.000 jar. Iya. Itu kan ya paham ya lo pian lo. Iya. Beli 800.000 itu paham ya lo. Iya. Nah, lalu ada aja, Bang ai, beberapa hari kaya beberapa minggu lah dapat kendaraannya diberi. Iya. Tapi suruh minta maaf. Jadi jangan masisnya masis jangan. Wah, ngeri banar jua. Diberi kendaraan, iya, dia bahan. Ngeri kalau tahu. Kada kawa digigit ya. Kada kawa dia apa-apa ya ini. Makanya ulun takut banar pas Mataraman viral tuh jua. Tapi kan itu semua orang apa memang terganggu ya kalau Iya, Bang. Hari itu tuh dan pian salah satu corong yang paling melihat fisiknya nih kaya bagirang gitu nah. Iya. Karena macetnya itu kada masuk akal, Bang ai. Iyalah. Mulai Kandangan ini 2 jam situ tepatak. Hah? Sampai ke Kandangan? Kada, rusaknya tuh kan kami misalnya ke Kandangan ya, ke Banjar. Nggih. Jadi tepatak nang menuju jembatan tuh 2 jam macet. Maaf. Makanya kan dulu sempat orang berjual es, Iya, iya, iya. Jagung, Nah, tuh. Kacang. Iya, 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 iya. Nah, lawan mungkin banyak yang kada tahu jua. Iya. Ulun berjualan kaya itu jua lagi dulu. Sempat jua. Sempat jua. Di macet. Kan jembatan Mataraman lagi, jembatan yang pian Jokowi datang tahu lah. Tahu. Jokowi itu pernah datang ke Mataraman. Iya, tahu. Yang ke jembatan Pagat tuh. Iya. Ulun pas itu tuh ulun jual kue bawang. Di situ. Saat itu lagi bocil dulu tuh, kada pang bocil, mungkin remaja lah sudah. Iya. Itu nang motor-motor tawari. Iya. Nah, kaya itu lagi dulu berjualan. Habis ai. Habis, habis terus. Mbah, dari jembatan Mataraman sampai ke ibarat Mataramannya jauh banar lo. Payu nah itu. Eksklusif pulang banyak kisah. Ulun kisah sedih banyak banget sebenarnya, tapi ulun malas banar pian berkisah tuh kaya kada penting ulun. Tapi mungkin anu di sini nih mungkin orangnya jua nang nonton, jadi kan ulun santai aja. Iya. Karena mun di TikTok, tes ya ulun post di TikTok, "Wah, kisah sedih, kisah sedih," jar nyawa nih, jar unda gin kaya ini, unda gin kaya ini, malah adu nasib kaytu nah. Ini unda lah kisah unda, lain kisah buhan ikam kaytu nah. Pilihan berkisah sini jua. Iya, makanya. Di sini nah. Kan eksklusif beliau. Eksklusif kalau. Jadi nextnya ya, Bang, untuk apakah apa tadi kan pertanyaannya, apakah yang hendak difokuskan tadi, apakah produk yang kue bawang tadi atau branding dari Amang Pastel kan, karena mun dari segi logika bisnis lah nih, ulun kan karena berusaha jua nih. Ya. Brandnya kan apa, Amang Pastel. Ya. Produknya kue bawang. Bawang, oke. Apakah karena ke depan difusionkan kah, kan ada kaya apa kaya itu nah. Iya. Untuk saat ini mungkin masih di Amang Pastel aja namanya. Iya, iya. Tapi ya tetap jual Amang Pastel jua, tapi kue bawang tuh kaya produk tambahan aja. By Amang Pastel. Nah, makanya ulun tulis kue bawang by Amang Pastel. Iya. Karena kalau mungkin ulun maulah brand ulang nih, brand bahasa pulang sebujur dari nol. Mungkin karena kada banyak yang tahu. Iya. Tapi kalau ulun andak Amang Pastel, oh produknya Amang Pastel lah yang orang Martapura tuh nang orang menjual pastel aja. Mau orang merasai kaytu nah. Ya ada value-nya lah di kue bawangnya itu. Iya. Ya mungkin kue bawang ulun banyak jadi sambat biasanya lah kue bawangnya kaya di pasar-pasar rajin ya. Tapi kenapa ulun? Nah, itu bedanya. Punya siapa biasa? Hah? Ultras. Ah, alhamdulillah. Dasar ada, tambahakan gitu lah. Iya, boleh, di belakang kamera. Oke, boleh, boleh. Dasar nukar. Oh iya, dasar nukar ya lah tuh biar nyaman orang we. Sidin ja buhannya nukar kue bawang ulun kaytu nah. Dan jar sidin jintan ulun. Manis. Manis. Manis dan gurih. Manis dan gurih. Mun aja ulun kan tadi, ulun betakon kaya apa jua rasanya jadi kaya kulit molen lah. Iya, kulit molen lah, kaya sejenis kaya itu lah, inggih. Kaya ada model kaya mirip-mirip kaya itu lah. Iya. Jangan dibuka, Bang, eh. Rahasia perusahaan. Ya, rahasia perusahaan itu maksudnya. Kalau yang keceplosan nih. Jangan, jangan. Jadi berarti tetap stand di Amang Pastel, cuma mungkin pengembangan produknya lah. Ya. Kue bawang tadi. Oke. Kemudian next time apa, next selanjutnya, Bang, ada lagi lah produk apa mungkin lagi ada? Nah, bisa jua tuh karena banyak, Mang ai, ulun requestan, mungkin tetap di kue bawang jua nih lah, bahasnya lah. Iya. Kan ulun cuma ada dua tuh rasanya. Oke. Mas asin, manis. Asam manis buahnya ya, asam manis. Asam manis gitu. Talang lah. Iwak talang gitu. Kan udah biasa Sarul ini sudah dipadahi ini rasa asin, Sarul ini anu aja. Kada mau, jangan dibaiki, emang dasar juga jangan dibaiki sekalinya Sarul ini lah. Itu emang anu, senaturalnya aja. Patikaman beliau ya, udah. Sudah anu. Itu anu bahasa dari ilahi. Iya, masuk ya lah, masuk, masuk, Pak, dari langit, masuk ke sidin, keluar di muntung. Asam manis ya. Aduh. Karena kan berinteraksi langsung juga. Iya, dan beliau dasar bahasa ilahi. Iya. Turun di langit, cuk, masuk sini, keluar lah. Aduh, ngakak banar kalau orang kenal, lucu loh. Dan yang paling penting tuh natural. Natural. Natural banar. Dan ngalih, Bang, mencari kayak itu. Ngalih lah. Orang yang apa di belakang kamera dan di depan kamera iya, sama. Iya, iya, iya. Ngalih lah. Iya, ngalih, ngalih. Belum terbentuk ya gitu alter egonya tuh. Kena bisa aja tuh kita. Tapi di podcast ada ulun perjanjian sudah. Iya lah. Ya ulun lo di situ kan ulun kena ada podcast episode lawan iya, sidin nih. Oke. Pian apabila pian follower 100K, berjanji pian lah. Oke. Berjanji apa aja? Tidak star syndrome. Ah, bagusnya tadi ingat dulu. Jadi julun, bila pian naik daun dan kena sombong, iya, ulun viralkan nih julun. Itu saya anu concern bener, Bang, ulun sudah juga. Gimana kalau star syndrome nih? Iya, bener. Iya, cepatnya naiknya terlalu cepat. Iya, gitu kayak nah. Ditawakan puk. Iya, ya. Terlalu cepat. Nah, sebelum kita penutup lah, penasaran, Bang, ini. Karena kan pian lebih lama nih di industri digital ya. Iya. Kan kita fenomena Arol aja lah. Oke. Boleh, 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 boleh. Case-nya nih. Ya. Jadi orang kan, Bang, kayak sound harus bagus. Sound harus bagus, yap. Lighting bagus, ya, kamera bagus. Oke. Nah, sedangkan beliau ini ya, antitesis dari semua teori. Ya. Kok bisa itu nah? Nah. Ini lebih anomali market ya, gitu nah. Inggih. Apa itu, Bang, mungkin penjelasan dari pakar gitu. Pakar ulun. Lain ulun pakarnya. Mun menurut ulun, sepengalaman pian lah. Ya, pengalaman ulun lah. Mungkin kayak fenomenanya mungkin sejenis kada yang langsung viral aja. Inya kan sudah mulai video yang dari awal jua. Iya. Dan inya ada bagi salam pian lah bahwa inya tuh mulai akun banyak jua sudah. Kadada, Bang. Kadada kah? Kadada. Nah, ini eksklusif pulang punya di Eksklusif, dibocorkan Amang Pastel. Jadi Arol ada bekisah semalam lah. Disimpan aja. Iya. Jadi si Sarul ini bekisah, ulun makanya banyak kisah sudah anu aja, ya, mencoba-coba aja lah. Mencoba-coba aja, ya. Maulah anu. Kalau itu ada bekisah anu lah. Adalah, ya. Nah, maulah konten, maulah akun jua jar banyak tahapus jar gara-gara kayak pelanggaran kayak itu ya. Jar. Nah, inya kan sudah dari awal tuh inya tuh berani memulai. Inya kan ada kontennya berani mencoba apa yang day one, day one. Day one bepandir depan kamera ya, gitu lah. Ya. Itu mungkin kan sudah mantap lah, sudah anu mulai di video itu kayak itu ya. Nah. Pas tuh kan inya tuh konsisten 30 hari. Nah, di situ kan sudah pasti ada, kalau kita konsisten sebulan aja pasti ada followers kita. Ya. Ya walaupun mungkin followers itu menyambati kita. Ya. Ya gitu nah, kada apa-apa. Ya. Tapi inya tuh terus maulah, Mang ai. Ya. Terus maulah terus. Pas tuh kan setiap inya mulai video tuh pasti ada kena satu video yang viral. Karena ya. Kita nih kada tahu video kita nih yang mana yang viral kena mun kada kita nih upload terus. Bujur. Nah, jadi si Asarul nih menurut ulun ini konsisten. Ya. Pas tuh inya nih natural bener. Iya. Dari awal tuh inya tuh emang handak belajar gitu nah. Lawan akhirnya kan jadi branding lah. Nah, jadi brandingnya si Sarul tuh di utak. Anu, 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 bip, bip, bip. Jadi lah, jar ulun, ulun tuh sebenarnya kada tahu mengenai anu si Sarul tuh. Iya. Si Budi orang bungul, madahi ulun. Berarti pian ada kontak Budi? Oh, ulun kan bakawanan lawan buhannya. Ada kala. Ya. Ulun anu men-DM kada dibalas. Astaga, ya kah? Ada satu nasionalis malam ini. Astaga, iya, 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 iya. Karena banyak requestan. Oh, tolong Budi, orang bungul. Arab ke sini hadirkan. Nah, banyak banar request lah. Banyak, makanya ulun minta saruanan pian lah. Boleh, boleh, boleh. Kena ulun ke BJM saja sakali. Kada dicuncumi kena gitu. Tolong apa kola nah di Banua. Lawas sudah? Apa? Lawas kah sudah? Lawas sama DM. Astaga. Bang Yulon, Bang, Bang, Bang Yulon. Aduh ya, oke, oke, kan ulun padahiakan lah. Oke, lanjut ke Sarul tadi. Kita ke Sarul tadi. Oke, ke Sarul tadi. Jadi Sarul ini ulun kada tahu Si Budi madahi ulun. Iya. Ini nah jar nyawa bisi potensi urang ini nah jar. Iya. Siapa tuh jar? Iya. Ini nah ini gugup banar nyawa urangnya bapandir jar. Tapi ini maulah video tarus jar. Iya. Nah, di situ tuh sudah mulai dah urang kayak kajong-kajong jar kaytu. Iya, nah, iya, sudah mulai dah. Pas tuh Syahrul nih di anu disemangati lawan bubuhan seleb. Iya. Kan mun ibaratnya seleb kan mau ngomen ada pulang si Syahrulnya membalas, iya, FYP videonya kalau. Iya, iya. Nah, kayak misalnya si Budi semangat ya. Iya. Inya tuh gugup lah bapandir di komennya Budi. Iya. Jadi FYP videonya. Iya. Jadi ya nang urang mengomen banyak, karena urang mengomen banyak kan sudah pasti video naik. Nah, di saat itu nang naik terus. Jadi video itu sebenarnya kada kayak ini. Kalau semakin banyak urang men-share, itu biasanya semakin relate kontennya tuh terhadap kehidupan kita. Iya. Kalau paling banyak ngomen itu biasanya paling kayak ini tuh menarik. Menarik interaksi lah di situ. Karena kita harus ngomen supaya berinteraksi lawan si anu si kreator misalnya lah. Iya. Atau misalnya paling banyak like itu mungkin sekedar bagus aja. Iya. Nah, itu biasanya. Iya. Jadi itu tadi algoritma membacanya. Iya. Semuanya lah. Semuanya. Di-share iya. Ya. Dikomen iya. Dikomen iya. Di-like iya. Iya. Lawan di-like, dikomen di-like akun ganal ya. Ganal. Ada apa ini di TikTok lah? Iya makanya. Oh iya. Dan anu pang jua yang paling unik ini si Syahrul nih, keranjang kuningnya tuh inya tuh ratusan ribu kaytu nah yang nonton. Itu kada masuk akal sebenarnya. Padahal iklan. Iya, padahal ini keranjang kuning, sedangkan video keranjang kuning kalau yang pemula walaupun ibaratnya sudah terkenal gin, iya, paling mentok misal 1000 atau 2000 kaytu nah anu viewersnya. Iya. Ini Syahrul sampai puluhan sampai ratusan ribu kaytu nah. Makanya anomali lah. Iya, anomali tadi. Ulun tuh semalam tuh pas handak kayak Syahrul ini kayak Syahrul kayu jurang yo mungkin banyak ya jurang anu affiliate yang lain. Tapi Syahrul nih keranjang kuningnya nang mau ngomen ratusan ribuan. Menyambur-nyambur ya. Iya jurang. Asa kada dulu melihat kreator tuh nang ribuan banar banyak. Lawan hanyar ya lo. Iya lawan hanyar. Asa kada masuk akal orang yang hanyar aja komen ribuan. Bisa videonya. Bisa pertama lah ya. Paling pertama kayaknya inya tuh maulah video tuh kepikirannya tuh mungkin karena ada barang-barang bekas di rumahnya yang bersuka online. Kada masuk ya. Ulun case Syahrul ini pertama lah bisa lah ya. Menurut ulun ada lah, banyak, ada lah, banyak jua lah. Si anu, pian tahu Amat Mat lah. Kada tahu ulun. Mat Amat Mat tuh ulun kada pang ulun samaakan. Amat Amat tuh viralnya kayak ini mang ai. Iya. Inya tuh viral cuma dari satu kata jua. Iya. Viralnya kayak ini jarnya. Bila kadada bahu gasan bersandar, iya, kawa aja sejadah gasan bersujud. Ya, iya, nah, viral banar itu. Iya. Wah, ini latah. Iya. Itu viral. Menurut ulun kayak sama aja kayak Syahrul nih. Iya. Ibarat Syahrul nih kegugupan dan, iya, keunikan lucunya bepandir tuh. Iya. Itu yang mulanya anu kalau Amat Mat nih tuh di-share urang ke mana-mana jua, iya, anu videonya. Amun, iya, Syahrul nih karena TikTok sudah. Kita kan TikTok sudah. Iya. Jadi TikTok nang raminya kaytu nah. Iya. Syahrul maulah video napa aja mungkin FYP aja. Ulun ja kada nyangka inya mau upload kue bawang ulun orderan ting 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 ting. Ayo kada sampai sejam mungkin sudah ada yang mau order jua. Impresi nang aturannya ibaratnya ulun sehari itu mungkin 500-an 600-an lo. Iya. 5000 langsung jua. Langsung. Kada kawa bayangkan 5000 mau order jua. Ulun bulik ulun wahinian jua. Duit ini duit ulun jua. Thank you Syahrul. Terima kasih. Iya. Abang Syahrul. Sang pemilik Aura, Aura Ulu Sungai Selatan. Ulu Sungai. Tahta Banjar apa kada? Iya. Starboy paling kuat hari ini. Starboy Nagara. Kada ada musuhnya lagi hari ini. Ada. Paling viral nih ini dah saat ini nih inya kayaknya paling viral tahta paling atasnya. Kiblat masih lah. Ya. Kebetulan sidin ketuanya aja, Ultras. Wah. Ultras Syahrul. Ultras Syahrul. Ulun wakilnya barang ada apa? Asal masuk dapat jabatan nih. Iya. Karena kan yang bakawan-kawan dapat jabatan mah. Iya. Atau berkeluarga ya lah. Iya. Syahrul nih. Jadi dasar, tapi ulun bang ai, ini koreksi lah. Ini ulun bisi teori tersendiri jua, oke, tentang Syahrul nih. Inya tuh karena kan affiliate ini terkenal orang-orang yang proporsional, oke, atau orang-orang yang memang apa sudah istilahnya kan bisi talent atau skill lah ya lah. Ya. Nah tiba-tiba nih ada sosok nang melawan antitesis tadi. Oh, iya. Makanya kan market nih apa nih itu. Oh, iya, paham, paham, paham. Itu teori ulun bang. Oh iya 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 iya. Iya. Mungkin lah bang itu bang. Bisa jua melawan arus. Iyalah. Karena sosial media itu pasti berkembang terus. Iya. Pasti ada aja yang baru dan Syahrul ini yang barunya gitu kan. Nah, gitu. Spesies baru ya. Iya, oke. Yang berkembang. Iya betul. Jadi itu tadi Jun, karena kan orang melihat biasanya kan kayak affiliate nih bagus, Iya. beristilah benar, Iya, ya lah. Iya. Tiba-tiba ada nih Yang bebarang aja. Dari entah berentah. Iya. Kayak maksud ulun kan yang ulun paling kada masuk akal satu videonya tuh. Oke. Yang inya memvideokan sepatu. Oke. Jadi di openingnya tuh kan panas nah aja. Nggih. Hanyar mempromosiakan. Masuk ulun panas aku jangan di-cut dulu itu. Itu tempat. Oh, paham, tetap viral. Iya, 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 paham ya. Panas lah aja. Panas. Ya. Amun kita kan panas lah, di-cut dulu. Panas lah aja. Langsung sepatu dong, gitu. Langsung sepatu ya. Iya, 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 iya. Oh, iya, bisa juga tuh minta. Ya karena lagi momentumnya pas jua nya tuh. Iya. Jadi wajar aja algoritma naikakan videonya terus. Iya. Nah, gitu. Semburan algoritma ya lah. Iya. Bah, tangguh ulunnya nah. Siapa yang kada kenal Sahrul anak muda? Pasti kenal. Pasti tahu. Pasti kenal, 90 persennya lah, 90 persen pasti kenal. Yang be-TikTok ya lah. TikTok, nah, tahu. Pasti tahu. Pasti tahu. Wan beliau. Oke. Dan ikam tahu lah, asal ikam tahu nah buhannya. Gara-gara tetamu Sahrul, aku disambat anak ya. Ya kada lah anjir. Astaga. Oh, ada jumlah konten lawan beliau. Iya. Jadi banyak juga kada kajong lah aja. Iya. Ya, jangan rancak beingat lah. Kada lah, kada lah. Kami aja yang mendengar aja. Iya. Asa ubah udah aja. Iya. Apalagi pian nang di IG aja. Iya, iya makanya. Ya, jangan rancak-rancak ingat anak lawan bini lah. Ulunnya koler banget nyambat sebenarnya, tapi makanya ulun bip terus. Jadi luar biasa. Iya. Abang Sahrul ini. Iya. Nah, fenomena. Jadi mungkin Mai, karena durasi kita sudah mencukupi nih. Ya. Nah, no, apa ulun minta nih apa penutup aja nih Bang ya. Oke. Jadi penutup ini kan mungkin sedikit, mungkin pian kasih tips aja nih. Oke. Untuk kawan-kawan mungkin kan, karena bagi ulun gini lah, salah satu misi ulun nih. Ya. Ulun kalau di YouTube kan memang kada, istilahnya kada money oriented nih, karena ulun bisi profesi jua. Ya. Salah satunya ulun nih handak memberantas anak-anak muda ini jangan melakukan tindakan-tindakan tuh yang terbuang waktu. Oh, oke, bagus, yang habis tuh inya akan kenakalan remaja, Ya. yang dinormalisasikan lah. Oke, oke, oke. Makanya kan kita mengundang pun sosok-sosok yang anum-anum jua. Oke. Maksud ulun, aku aja madang tua aja bakal aja. Ini anum orangnya. Abang Sahrul anum lagi. Anum lagi. Anum lagi ya, Pak. Masih menempuh pendidikan beliau. Iya. Ada yang sudah, maksud ulun gitu nah. Ya. Nah, jadi itu misi ulun. Makanya ulun kan biasanya pertanyaan penutup ini kada. Oke. Ulun minta tips saja itu nah. Tips. Untuk anak-anak muda kayak apa supaya berkembang, supaya jangan terbawa arus. Hari ini kan kayak nakal-nakal tuh keren-keren banget nih. Makanya kayak apa supaya kita menormalisasikan di banua kita nih. Orang yang produktif itu yang keren. Nah, iya, itu. Betul. Mungkin singkat saja, Oke. Tips atau motivasi ya kesannya nih. Mun motivasi itu kada pang, Mai. Ya, kada. Aura, oh, ini. Wah, aura farming ya. Aura farming gitu. Nah. Supaya produktif. Iya. Nah. Pokoknya yang paling penting kita harus berkembang dari segi fisik, mental, maupun keuangan. Yang paling penting kita harus belajar lah. Iya. Barang sedikit setiap hari itu, misal nonton podcast atau apa, Iya. barang sedikit ya. Iya. Yang penting kita Lebih baik lah lebih baik lagi setiap harinya. Iya. Nah, gitu. Dan bagi misalnya handak maulah konten nih, Iya. ini pasti banyak jua ulun handak maulah konten tapi Iya. ulun supan, ulun handak maulah konten jua tapi ulun kada wani ja. Ulun bingung ja, Bang. Ulun bingung ja. Apalah pokoknya. Iya. Yang paling penting tuh mulai aja sebenarnya. Iya. Karena ikam sudah pasti video pertama ikam buruk, Iya. bepandir pertama ikam buruk, dah Iya. sudah pasti dah tuh. Dijamin. Dijamin sudah. Karena mun kada mulai, siapa lagi? Masa kena, wah aku kena nunggu anu mic aku datang, aku Iya. mulai aja dulu. Iya. Lihat si Syahrul. Iya. Mulai aja ya. Ada contohnya dah. Iya. Mic-nya nang gerusuk-gerusuknya kan. Mau aja ya. Jadi aja gitu nah. Yang paling penting belajar jua dan Iya. jangan judol. Iya. Ulun muar banar judol nih, pian. Iya. Karena gara-gara judol nih anu apa ekonomi kita lagi Lesu. lesu bener loh. Iya. Uang belanja aja jarang bener gitu Iya. lah. Karena efeknya domino lah. Domino jadinya. Iya. Karena uangnya kada terputar di sini jadinya, di Iya. luar loh judol tuh rata-rata. Maulah negara orang kita. Maulah negara orang kita jadinya. Jadi jangan stop judol ya, Bang. Nah, stop judol lah. Jangan anum-anum stop judol. Aneh itu nah, handak menang lawan bandar tuh aneh deh. Buhan ikam tuh dibunguli bandar. Wah, mau dicari judol udah. Iya lah. Iya, makanya. Iya lah. Ah, nasib. Stop judol. Nah, itu enak, stop judol ya. Kan kampanye dari kepolisian itu kan resmi. Oh, iya, ada. Stop judol ada. Oh, ada. Alhamdulillah ya. Stop judol. Stop judol. Stop judol ya. Nah, jadi mungkin ayo Bang. Ya, jangan takut gagal lah. Jangan takut gagal. Jangan gagal, pasti gagal. Tapi jangan takut. Nah, itu. Pasti ada gagalnya lah. Gagalnya. Yang penting kayak apa kita supaya kembali lagi. Kembali lagi. Apa kompasnya ya lah, Ya. supaya jalan lagi ke Jalan depannya. Oke. Satu lagi tips bisnis. Nah, tips bisnis. Dari abang kita. Nah, jadi kalau handak mulai bisnis, misalnya kayak aku ada investor mungkin, Ya. kalau bisa dari awal harus jelas semuanya. Ya. Dari perjanjiannya kah, Ya. entah visi misinya kah, Ya. atau ke depannya nanti akan gimana. Pokoknya Ya. harus jelas. Biar dari awal, Profesionalismenya lah. Inggih, biar dari awal tuh misalnya Wah, kita ini masih kecil. Biar pikirkan aja dulu di depannya tuh kayak apa. Iya. Tapi yang penting jelas dari awal, bukan sekedar omon-omon. Iya. Nah, itu aja. Karena itu pang, Bang ai, fungsinya materai. Nah. Ilat kada dipingkuti. Nah, itu. Iya, materai. Makanya negara menjual materai. Nah. Pokoknya, jadi, ada lagi, Bang? Ada lagi dah. Nah, jadi mungkin karena sudah sampai pertanyaan pamungkas, iya, dan terakhir, kita sudahi episode kita kali ini yang luar biasa bersama Amang Pastel. Iya. Sekali lagi, Amang, Abang, kita Abang Da. Iya. Terima kasih banyak. Inggih, ulun terima kasih banyak jua sudah diundang di sini. Pian sudah berhadir, iya, hakun bersedia waktu di sini. Iya. Mudah-mudahan dapat berjumpa kembali ya. Iya, amin, anak, amin. Bepantun kada bisa kan kayak. Iya, iya. Jadi sampai sini saja episode kita hari ini. Iya. Di Banua Insider, podcast kesayangan kita semua. Amunnya pian kada aur bisa bantu subscribe akan. Subscribe. Atau like akan, komen akan, share akan ke tetangga-tetangga pian atau ke grup-grup pian. Nah, itu aja dulu infonya aja, Rol. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Oke.